Hame ya wɔ ƒe 65 sɔŋ ye nye ya 8 February 1962. Tso ɖoɖo yi le nubiabia Mawu nu. Mawu ɖe mɔ be míate va ye gbɔ kple míaƒe xaxawo, hiahiã kple dzidziwo. Gake ɖoɖo le Mawu si yi wòwɔ ɖe enua nu abe ale mexlẽ mi kɔ va yi ene. Nye Aƒetɔ la ƒe ʋɔnu vie gbe dom na mi. Nye nya lae nye be Mawu ƒe nuɣaɣla lae nye ya be ede bubu kple asixɔxɔ gã eƒe nunamewo ŋuti. Eya ta mele bɔbɔe be amegbetɔ nakpɔ amenuveve yawo le mɔ tsɛwo dzi o. Egɔmee nye nu yi hiãm nèlea, nyee be Mawu de asixɔxɔ gãwo ŋu. Eya ta ele na wò hã nàtsɔ mo vevi ɖoɖo gã kple ʋuʋli sesẽtɔ hafi axɔ wo. Ne wò biabia le yroe gblɔe abe ame yi fefem enea, ekema nyee be ye ɣeyiɣi kum ɖe yame ko. Míetsi nu dɔ, míeɖu nu o, míeveve sẽm le míaƒe ƒodo me ɖe nane ta míaƒo nu ɖe Mawu si. Mawu ƒe ame gbɔgblɔm na wo be enya ɣaɣla yi nànyae nye be Mawu tsɔ eƒe bubu kple asixɔxɔ wònya gbotu ɖe eƒe nu na ame ɖe sia ɖe ŋu. Nu yi dim nèle, yeanye gã, yeanye agbalẽ, yeazɔ mɔ, yeazu eyi kple kemɛ, ele Mawu si. Enya be nu mawo hiã, gake be nàkpɔ asixɔxɔ na nua ade bubu nua ŋuti elabe eƒe nuwo mele dzro o ta, ya tae wòna be enua nahiã nàbia hafi ne yeatsɔe na. Azɔ eye wòle nenema ta, ele be nàʋli vevie hafi aƒo nua. Ame aɖewo nɔ gbe enu blam gake wotɔ gbe ɖa o. Ŋ-ŋ. Ele be nàdo gbe ɖa akpe ɖe wò nutsitsidɔwo ŋuti. Ne mèɖu nu o, ye megbe dom ɖa o, ɖeko nèɖe gbe ɖe ƒodo me be ne neva nua ɖum a nàbiɔ nu. Gake ele na wo be nàdo gbe ɖa le ʋiʋli me. Ne míele míaƒe aƒewo mea, míete ŋu gbe dom ɖa o. Eye nàdze kplɔ nane ƒe susu me ɖo ko vɔ, wò susu tso nu ma tae míewɔ wò ʋu dɔ gbe ɖa. Wò hã ye nɔ nɔviwo kpɔm be ʋiʋli ma edo ŋusẽ be wò hã nàwɔe. To ema ma, àte ŋu aƒo nu yi dzi nèle. Wɔsɛ bia no 2 48 ɛka kyerɛ yɛn no, ɔne foforɔ saa ntadeɛ a wɔto mu mmienu ne dɛ ɛkɔ so aduase 522 mu. Sɛ nuanom adɔfo wɔ Kristo mu, sɛnea me ne wo mmienu nim, biribi biara a me ne wo mmienu hwehwɛ biara wɔ ɔno Awurade hɔ. Na enti no sɛnea Awurade ademudeɛ a me ne wo mmienu nya dɛ wɔ Awurade hɔ no, nokwade no som bo ma ɔno Awurade nti no, ɛwɔ sɛ ɛsom bo ma me ne wo mmienu nso ɛ. Wɔde nsa a ɛkɔ do ne nea ɛsom bo ato saa ademude no so. Enti ansa na wobɛbisa saa ademude no, ɛwɔ sɛ wobisa nea wohwehwɛ no wɔ anibere so, ɛnyɛ wɔ ahohoro so. Ɛno nti wode sɛnkyerɛnne ahorow pii besisi w'anim ansa na woabisa saa ademude no. Ebi ne mmuada yi. Sɛnea ɛbɛyɛ a wodi mmuada a, wodi mmuada na wode mpaebɔ retaa akyire. Ɛnyɛ sɛ mpaebɔ ara saa kɛkɛ. Ɛwɔ sɛ wobɔ mpae no wɔ akokoduru mu ɛ, bɔ mpae no wɔ ahotosoɔ so, sɛnea ɛbɛyɛ a nea wohwehwɛ no, wo nsa bɛka. Yɛn mu binom, yɛwɔ yɛn siesie mu a, yɛntumi mmɔ mpaeɛ. Yɛdi mmuada nso a, yɛntumi mmɔ mpaeɛ. Wodi mmuada na wontumi mmɔ mpaeɛ, na akɔyɛ sɛ wogya wo yafunu ase hɔ bɛyɛ dɔnhwere nnum anaa nwɔtwe, ɛno bɛdu deɛ woatumi adi aduane no ɛmu odu pa. Dabi. Wodi mmuada no a, wo yafunu da hɔ paa no, ɛwɔ sɛ wode mpaebɔ ka akyire. Ɛno nti na yɛn nyinaa yɛaba abɛhyia mu wɔ ha no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛbom. Sɛ worebɔ mpaeɛ no wɔ w'afiefie mu a, worebɔ mpaeɛ no, biribi foforɔ bi abɛsanka w'adwene mu ɛ, na ama nea woreka no, wo werɛ afi wo ho nea woreka. Ɛnti na woadɔ mu no, sɛ onua bɔ mpaeɛ akokoduru so, na wobɛn no, na sɛ wo nso wowɔ mu a na wamua w'ano a, sɛnea onua no rebɔ mpaeɛ akokoduru so no, ɛno nso bɛkanyan wo nso ɛ, na wo nso woatumi abɔ mpaeɛ. Ɛsiane sɛ nneɛma a ɛhia yɛn, yɛn haw, yɛn nkwadaa nyinaa, ne nyinara wɔ ɔno Awurade hɔ. Ɛwɔ ɔno Awurade hɔ no, Awurade bɛtumi de ama yɛn a ayɛ mpere. Nanso no, ɔpɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu deɛ a ɔde ma yɛn no ne bo a ɛso. Matsɔ nya eveawo mia ŋkume ɖo abe kpeɖeɖowo dzi ene. Ahosi kukuɖela le fia sẽ ŋuta ƒe ŋkume Luka ta wuienyi kpukpui va se ɖe enyi Luke 21 to 8. Kple Yesu ƒe nya ma mibia eye woana mi, miƒo ʋɔ eye woaʋui na mi. Mateo ta adre kpukpui adre se ɖe wuieve Matthew 7, 7 to 12. Mɔnu eve yawo meli le fefe ƒe mɔwo dzi o. Womeli ɖe nubiabia gblɔe ƒe mɔwo dzi o. sia ame ƒe agbe dzadzɛ la. Menyae be nu le hame ɖe sia ɖe mía hame aɖewo luʋɔwo ƒe agbɔsɔsɔ, gbɔgbɔmenɔnɔ, gbedoxɔwo, nɔƒewo, sɔlemedede nyuie, hadzidzi ƒe gbɔgbɔ kple nu bubuawo. Nu yawo katã la, Mawu gbɔ ko wòle, eye eya ŋutɔe nana hã. Eya ta metso ƒe ya ƒe ɣleti ƒe ŋkeke ƒe ɣleti etɔ̃, March, ƒe ŋkeke asieke va se ɖe wuiɖekɛlia be miabla nu, eye nenye be mietu nua, ekema miawɔ nublanuikpɔdɔwo, awɔ nunanawo na ame dahewo, bunɔwo kple bubuawo, eye miakpe Aƒetɔ la ɖe miaƒe kplɔ̃wo ŋuti gɔmeɖeɖe nuɖuɖuvɔsawo. Ekema vevidodo sia wɔwɔ agadre le ŋkpewo me abe tɔtrɔ ahe tɔtrɔwo vɛ, ale be nusiwo dim mielea, Aƒetɔ aɖe asi le wo ŋuti na mi bɔbɔe. Megblɔ be, Nusianu hiã amegbetɔ, Mawu gbɔe wòle, eyata woabia Mawu ɖeɖe ko. Ame ɖekaɖekawo ate ŋu ato mɔ ya dzi axɔ woƒe nunanawo tso wo Fofo Mawu gbɔ to ʋuʋui sia ƒe mɔwo dzi. Ne miegbe dodoɖawo gɔmedzedea, ekema hamea nasɔ atsyẽ nyuiwo bia ɖe Wɔla Mawu eye woawɔ ɖeka le nu mawo me hafi anɔ klo dzem ɖe wo dzi. Nubiabiawo ate ŋu asɔ gbɔ faa. Nenema ke le gbedoɖaɣiawo me la, ame ɖekaɖeka hã ate ŋu atsɔ woƒe biabiawo anɔ Mawu ŋkume ɖom le ɖoɖoezizi gbedodoɖa me faa, megblẽ naneke o. Nu nyui sia si me miafiam fifia la wɔwɔ nagase ɖe ƒe ɖeka aɖe me ɖe ko me o hee, ke boŋ ele be kukuɖeɖe wɔwɔ nanɔ dzi ɖaa abe akusi ma ke tɔ ene. Nye nya evelia nye be meɖo koŋ azɔ tso ƒe sia me be mianya lɔdola mia nɔewo le dɔ veviwo wɔwɔ me, le kpɔɖeŋu me, gbedoxɔtudɔwo, sukuxɔwo, amedzrodzeƒewo kple bubuawo. Eya ta miaƒe gbɔgbɔ nenɔ to dzi ale be nu nyui sia nu nyui yi ƒe gbeɖeɖe miase ko la, miatso ɖe edzi enumake. Mɔ sia ke miato aɖe mia ɖokui afia xexeametɔwo abe vɔsamewo kple lɔlɔ̃nudɔwɔlawo na dukɔwo katã ene. Ne àtso ame aɖe gbɔ wòzu liʋiliʋilĩ la le dɔtsɔtsɔ nyuiwo ŋuti alo le nudzɔdzɔwo me hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔetɔwo la, ekema nenem luʋɔ ma nanyee be nye kpli ye míazɔ le dziƒomɔ dzi o. Nu vɔ̃ la, nu vɔ̃e, eye nu nyui hã, nu nyuie. Eya ta ne hame aɖe ɖo xaxa sia me alo kpɔ dɔ kɔkɔe ɖe ahe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖe goa, wɔgblɔe aɖo ɖem, eye maʋu ŋuti aŋlɔ nu tso wo ŋuti aɖo ɖe mi. Woawɔ nyagbalẽ sia ŋuti dɔ ɣesiaɣi abe mawunya ke ene be du la naxɔ kaba. Mawu mía Fofo ame yi ƒe dziƒo kple anyigba dzi míele la nayra mi geɖe. Ebia nu ƒã nye mía subɔla Mawu ƒã na hamea katã. Enya katã ye nye ma. Dzesie wòle be wòakpe ɖe míaƒe dɔwo ŋua, woawoe nye ma, nublanuikpɔdɔwo, amenuvevewo, ale míenuwo tsɔ ge, mí aɖu do ge na tsiwo, etsɔ nuku te hafi míeƒo ʋuʋu gbedodoɖa gɔme dze ko dziƒo nu ʋu, etsi dza, ale be tsɔ míede tsi atsiawo, elabe Mawu ŋutɔ de tsi atsiwo na mí. Kɔ gotagome tsesi vovovowo li, míetsɔ nu eɖona ɖa be ne woma tadze ʋu teƒe gã, ahosiwo li, dɔnɔwo tsi teƒe ɖeka kple ame yiwo ŋu ahiahiã ma, wotsɔe na wo. Nenemae míewɔ be ƒe sia ƒe ƒe geɖewoe nye fifia, eye nenemae míegale ya hã wɔ gee nye ma. Eya ta nɔvinyewo, dɔla Mawu ƒe ame ƒe nya kpuie koe nye ma, alɔdodo le mía nɔewo kekeke egodotɔwo hã, eye nenema ke míaƒe dɔwɔwɔ le afia be nuwo katã nasɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ dzi. Eya ta míeme gbedodoɖawo eye dɔlawo matre woawoe ŋgɔnɔ ge ɖe gbedodoɖa mawo yiwo dzi míadze klo ɖo eye míanɔ nyawo katã gblɔm le Mawu. Meɖe kuku míesia. Wɔsɛdeɛ a yɛnim no, Kristo yɛ mfatoho ɛ. Mfatoho a wɔyɛɛ yɛ ne sɛ, Luka nwoma ti 18 yi mu a ɛdi kan ɛkɔpem awotwe no, ɛfa ɔbaa kunafoɔ no ho. Sɛdeɛ. sugbɔ ale be míanye dukɔ dzranyi na ye ahe yeƒe ŋutikɔkɔe kple gãnyenye ɖe go. Eya ta hamea nuwɔwɔ womo sugbɔ. Eya ta agba gbe dom ɖa seselelãmetɔe be Mawu nana woa sugbɔ woade ha abe ƒome kɔkɔe ene. Abe míaƒe katekism suku Atomic Branch a exɔ lolo. Edze be mía sugbɔ wu ya dziaƒo katã nayɔ. Eya ta gbɔ ɖe anyi yawo katã bia be Yehowa, míenye be mía sugbɔ ɖeɖe ko. Ele be viɖe nado go tso míaƒe gbɔsɔsɔ me. Míawɔ ɖe Mawu ƒe se kple ɖoɖowo dzi. Abe ale wòtia mía apostolowo be míawo míanye ta ɖe xɔsehamewo katã anye kpɔɖeŋu ale be xexeame katã nadze edzi. Subɔsubɔ nyuitɔ ya doa dzidzɔ na ye. Eya ta wòbe míabia gbɔsɔsɔ ɖo, menye gbɔsɔsɔ ɖeɖe ko o. Sɛnea me ne wo mmienu de mu no, mpaebɔ no nea edi kan, yɛbɛbɔ mpae afrɛ dɔm ama asafo mu no nyinara. Yɛbɛsrɛ dɔm ama Israel asafo nyinara ɛ. Sɛ ɔno Awurade, sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ ne nnɔso sɛ po ano anyina. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛho ne saa kɛkɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛyɛ abusua baako na yɛn mu ayɛ duru ne ayɛ kɛse ama ɔno Awurade. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛdi ɔno Awurade ne mmara a ɛne ne nhyehyɛɛ so. Efisɛ Awurade sɛ wayɛ kɛse a, yɛbɛyi n'animuonyam adi akyerɛ Kristo asafo kuw nyinaa. Na ɔmma saa nsusuiɛ no ne ne nhyehyeɛ no mmra mu. Ɛnyɛ sɛ yɛbɛyɛ, yɛbɛwo, anaasɛ yɛbɛyɛ dɔm kɛkɛ, yɛbɛnantew ne mmara ne ne nhyehyɛɛ so. Wɔ sɛnea me ne wo mmienu pɛ sɛ y'asɔredan yɛ asɔredan a ɛso a ɛtrɛ paa, ɛwɔ sɛ dɔm ba, nti yɛbɛsrɛ saa dɔm no afi ɔno Awurade nkyɛn. Gbedodoɖa evelia, míabia toɖoɖo ƒe gbɔgbɔ. Takpekpe lɔlɔ̃wo le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe aƒeme. Mawu subɔsubɔ ye koe nye toɖoɖo. Nàɖo to wò Wɔla, alee wòbe nàzɔ na ye, nàwɔ ɖe edzi. Ne míekpɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristoa, ewɔ ɖe Fofoa ƒe gbe dzi, eɖo to yiƒe nya koe nye be ele be manɔ ame si dɔm ɖa ƒe dɔ, eye wòwɔ nenema ta eɖu xexeame katã dzi. Eɖu ŋusẽwo katã dzi, eɖu ku dzi, ale be nu sia nu nyo nɛ, eye wòɖu dzi. Egbea ɖeviwo katã dzi kpe ɖe eŋuti. Kpe ɖa ne dzi li ɖevia mexɔ o, ɖevia mexɔ hã o, leke wòfi be ɖe dzi dzi nɔ ke? Eya ta nɔvi nɔ to ge ɖa sese le ame te na míatrɔ xɔse. Ƒe toɖoɖo ya bu le mía me. Yehowa ŋutɔ nava tso toɖoɖo ƒe gbɔgbɔ ma, menye toɖoɖo o, ɖe ɖokuibɔbɔ me. Nya abe ale míeƒe gbe si gbɔgbɔ me fiɛ ene. Eya ta mi wò yiƒe ŋutilã kple gbɔ na mí nɔ ŋuti ne kpɔ me. Bena míaɖo ŋku edzi bena míaɖi le abe ale yeɖo to kple ɖokuibɔbɔ ene. Nenema ke wòdze be míaɖo to abɔbɔ mía ɖokuiwo. Ale be nu nyuiwo katã Yehowa ɖo na mía, míaxɔe le Mawu si. Etomaɖomaɖo wɔe be kɔkɔ vɔ̃wo va dze xɔlɔ̃ mí, wo, wo, wo nuwo wome mí, míaƒe nuwo na amewo ku. Edɔlélewo, eku kpatawo, etomaɖomaɖo kple ɖokuimavɔmavɔ míatso. Eya ta ne ɖo dzia nàdo gbe ɖa seselelãme ƒe gbɔgbɔ yawo katã naku ɖa le mía me ale toɖoɖo le ɖokuibɔbɔ me Yehowa vɔvɔ̃ nasi mí katã mía si. Nea ɛtɔ so mmienu yɛ osetie ne ahobrɛaseɛ. Kristo ka sɛ, Na ɛwɔ sɛ meyɛ nea ɔsomaa me no adwuma. Ɔyɛɛ n'Agya no adwuma a ɛyɛ osetie ne ahobrɛaseɛ ma no dii owuo ne asaman oo, nneɛma nyinaa, ntapekyerɛ nyinara ɔdii wɔn so ɛ. Ɛno na ayɛ nkonimdie ama me ne wo mmienu. Ɛwɔ sɛ yɛde osetie ne obuo tena ase. Yɛn nso kɔsrɛ ɔno Awurade sɛ ɔmma saa honhom yi nnua yɛn mu, osetie ne obuo ne nidie, ɔmma saa honhom yi nnua yɛn mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛyɛ osetie so ɛ, yɛbɛyɛ adeɛ a wɔn a wɔbu adeɛ, yɛde nidie ne biribiara ama ɔno Awurade. Gbedodoɖa etɔ̃lia, míaɖe kuku be Mawu naɖe ameŋkumekpɔkpɔ alo amedzikpɔkpɔ ɖa le mía dome. Takpela lɔlɔ̃ abe ale mí katã míenya ene, mía dometɔ ɖewo ameŋkumeŋu ko míewɔna. Míekpɔ ame ŋkume hafi awɔ nu wɔm, evɔ menyo nenema o. Mawu ɖeka dzi ko nàkpɔ, ne nua sesẽ la, nàkpɔ Mawu dzi nàwɔ. Gake míawo boŋua, míawo míeƒe amedzamanuwo, nukpɔmɔ aɖewo, wokpɔ ɖe naneke me. Eya wɔnu wɔwɔ na ame wɔwɔ tsi ame aɖewo alo menye eƒe woƒe favorite yi ko wowɔna na. Mele nenema o. Mawu vue míenye fofo ɖeka kple dada ɖeka koe le mía si. Eye ele be míaɖe lɔlɔ̃ afia mía nɔewo. Mèga Mawu na wò nunya egbea bena nunya ma ye na wò aƒeviwo menyi o. Enye nu bubue. So that for benefit nunya ya tso gbɔwòa ne wò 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 hã nàkpe ɖe nɔviwo ŋu. Nu sia nue Mawu na wò ye mele nɔviwo ɖe si o. Ena wò kple susu aɖe be wò hã nàkpe ɖe nɔviwo ŋu. Gake ne ame ŋkume kpɔm hafi nu wɔma, ke fia be wò yayra me wòde o. Mewɔ nu nyui o. Amedzikpɔkpɔ abe bena. Suku atɔ mi pratia. Tapratia wo yo nye se wɔ eka bishop wɔ sɔn ka kwa. Oh, amatɔ be tsɔtsi kpa ɖe. Eka bishop wɔ ma gblɔ na mi be megano nenema o. Ne ya ye ne ye mɔ so ɖe kɔ Mawu ŋutɔ do go na dɔlawo va na fia. Enana be gbemagbe ƒe yayra ega suna gbɔwo ta. Eya ta tutu ame dzikpɔkpɔ, tutu ame ŋkume kpɔkpɔ ne nàwɔ nu na Yehowa Mawu ɖeka ko, elabe yee gbɔna ʋɔnu drɔ̃ ge. Eya ta takpela lɔlɔ̃wo le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe afɔ ese gbedodoɖa etɔ̃ ƒe nyati veviawo, agbɔsɔsɔ yi ke viɖe le eme, toɖoɖo wò Wɔla, Mawu ƒe ʋuƒoƒowo kple da, ne yeana wò agbe didi kple nunyoname katã wo hiahiã ta ne nuwo katã nasu mía si, eye mɔmlɛtɔ, dzidzɔ me ŋkumekpɔkpɔ, dzidzɔ me dzikpɔkpɔ, eye nàwɔ nu na nɔviwò faa. Mawu na mí nusianu vovovo ƒe sia ame tɔ li. Gake la nɔnɔ yi tutu ge ɖe asi, elabe nya ya ekpe. Tso ɖe atsitre, eye míado gbe ɖa sesẽ na ame kpɔe. Xɔse nenɔ asiwò be Yehowa awɔ bena, elabe be nusianu wò ŋutɔ hã nèbiabia ga ye wɔ bena. Eya ta mina míatso ɖe atsitre. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa ɛhwehwɛ ne mu ɛne nea sɛ obi bi hɔ a obi ɛne Awurade de dom wo no, wɔde dom wo sɛ fa dom wo nua. Ɛno nti bɔ mmɔden na fa dom wo nua. Deɛ ɔde maa wo no, nyɛ wo nko na ɔde maa wo, ɔde maa wo sɛ wo nua nso nya ho kyɛfa, ɔnya ho so mfasoɔ. Nti de fa ma wo nua. Yɛn mu bebree yɛhwehwɛ ne mu ansa na yɛayɛ adeɛ. Yɛpɛ sɛ yɛyɛ adeɛ a, hwehwɛ ne mu ahorow pii na yɛde hwehwɛ ansa na yɛayɛ nea yɛpɛ sɛ yɛyɛ no. Daabi, nkɔ sɛ ɛte ne saa. Ɛsiane sɛ nea wɔde maa wo no, nyɛ wo nkutoo na ɔde maa wo, ɔde maa wo sɛ fa dom wo nua, sɛnea ɛbɛyɛ a wo nua nso benya kyɛfa wɔ mu. Yɛn mu bebree, sɛ bishop nni hɔ a, na ɛnde ne ate ada, na ɛyɛ ade sɛ yɛmma asɔre, yɛmma so aba. Bishop sɛ yɛmma boafo nti, da a wɔne wo nni hɔ no, nhyira no anaasɛ adom no, Awurade de ne ɛno ho mmɔho ma wo, ne deɛ na ɔwɔ hɔ na ɔde ba no, ɔde ɛno ho mmɔho mmiɛnsa na ɛba. Nti no, wobɛba no, wobɛnya nea ɛkyɛn saa. Enti fi nnɛ kɔ, yɛn nyinaa yɛnhyɛ no nsow ɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛrenyɛ saa. Nea edi kan, mpaebɔ ahorow mmiɛnsa a yɛbɔe no, ɛno ho asɛm na yɛka kyerɛ ɔdɔ Awurade. Awurade sɛ ɔwɔ yɛn ntam ɛ, wayɛ krado sɛ ɔbɛyɛ. Ɛno nti fa akokoduru no tena ase na bɔ saa mpae. Esiane sɛ mowɔ tumi nti no, ɛnna ɛsɛ me ne wo mmienu nyinaa yɛsɔre gyina hɔ na yɛbɔ saa mpae yi, na yenya gyidie ne ahotoso wɔ mu sɛ nea wowɔ ka kyerɛ wo ho Awurade no, ɔbɛyɛ. Bɔnkɔ Yehowa ne ade. Yehowa. ma. Ɔ fofo nya kpe lo. Ke mi gaƒe agba ƒe gbedodo ɖa hã nye kuku ɖe ko ŋutɔ na ɖiɖi kple wò dɔlawo nana wò towo nanɔ ʋu. Enya yiwo katã mi gblɔ na wò gbedodo ɖa gbãtɔ be nana míasugbɔ be enye míasugbɔ ko viɖe nakpɔ ŋusẽ blibo le mía nu be gba ɖe gba míaxɔ dɔ la nyi ŋgɔ. Ɔ eto maɖomaɖo ƒe gbɔgbɔ ye wɔe mi be míedzra agba be naneke medzi sem o. Ɔ míeɖe kuku na wò. Edo ŋugbe ŋugbe na apostolowo ƒe nyaɖeɖefia ma. Egba ne toɖoɖo ƒe gbɔgbɔ naɖo mía. Ne ɖokuibɔbɔ ƒe gbɔgbɔ naɖo mía. Egba gakuku hama naɖo. Eye ŋugbedodo yiwo katã nèdɔ ɖe sia ɖe nava me na mí pɛpɛpɛ. Ebe ne míebia kple xɔse ye míana ge. Eya ta fofo nye na mí. Míawɔ la ŋusẽwo katã tɔ. Ame ŋkumekpɔkpɔ, ame dzikpɔkpɔ yi koe le haya me fia. Míeŋlɔ be be wò Mawu ŋusẽkatãtɔ yi subɔ be míele. Ale ame sia ame le eƒe mɔ ye na ame dzi, ye na ame dzi. Enya wɔ be míefu kpe. Oo Yehowa, Mawu wɔla, Mawu wɔla, eva ka geɖi ese be yeanye nyaseɖeametɔ na mí. Be nuyiwo katã bia mí la, ɖe sia ɖe nava me na mí. Míeɖe kuku na wò, yi dzi eye nàwu nu kpli mí le viwò Yesu Kristo ƒe nunana ƒe ŋkɔ me. Amen. Asrafowo katã. Takpena lɔlɔ le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe afɔwo dzi. Gbedodoɖa etɔ̃ yi ke míexe xlẽ ɖe ŋdi ya alo aho gbedodoɖa ɖe ta. Egbãtɔ ye nye míabia nɔƒewo. Evelia ye nye gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ yi ke bu le nyaɖefia hã ma ma natrɔ gbɔ. Etɔ̃lia, míabia dɔmenyowɔwɔ ƒe gbɔgbɔ. Nɔvinye Kristotɔwo, nyateƒee ehiã ne nɔƒewo, subɔƒewo, sukuxɔwo, osɔfowo dzeƒe. Ehiã ne nyaɖefia hã ma va. Gake ekpɔtɔ ame yiwo koe ɖo wo ɖokui dzi eye wo nu wɔm emegbe tem le se ɖoɖo kple kɔnyinyiwo wòdze be woawɔ hafi exɔwo naɖo anyi, hafi wòanye teƒe woasubɔ le, hafi wòanye gbedoɖaƒea. Mele nenema o, elabe eha ma Eya ta ame sia ame etɔ sinu wɔm yi ke medze na Mawu o. Eya ta míebiabia ɖe ɖokuibɔbɔ. Gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ. Nyateƒe gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ bu le Nyaɖeɖefia hã me nyateƒe. Ne wobe mído gbe ɖa, woxlẽ nyatiwo na mí kura, enya yi míagblɔ ezu agba, míeŋlɔnɛ be elabe míaƒe susuwo tsatsam le xexea me. Nu yi nàwɔ egbea wònyo na wò, nu yi nàdo egbea wòdze wò, nu yi nàɖu egbea wònyo na wò, aha yi nàno, amenya yi nàgblɔ, efi yi nàfi, ahasi yi nàwɔ, ye ko míaƒe gbedodoɖawo teƒe. Kpɔe ɖo ɖokuiwo dzi kpɔ be ye vi mebuna ye o, wòfia fi, wòda alakpa, nuwɔwɔ vovovowo ye womele ŋkume o. Taflatse na gaƒoƒo kple ɣeyiɣiwo ɖo nàƒo ga be woado gbe ɖa amewo si le gbɔ. Nya nye ŋutɔ nye aƒeme wòdzɔna le, eɖewo nye kpli wo ɖe míewɔ zi. Gaƒoƒo sia gaƒoƒo ehiã ne gbedodoɖa. Gaƒoƒo etɔ̃ sia gaƒoƒo etɔ̃ ehiã ne gbedodoɖa. Gake mí mewɔnɛ o. Le míaƒe dɔwɔƒewo, le míaƒe asiwo me, le míaƒe agbleƒewo, le míaƒe nusrɔ̃ƒewo, gake míewɔna ɖeke o. Ena mí ŋutɔwo míekpɔ agba da ɖe míaƒe ta dzi. Míete dzɔdzɔm o. Gbedodoɖa ɖeko wòle vie. Ne gblɔ mía Fofo si le dziƒo hã gbedodoɖa, gake mele na mí nenema o. Ta enu geɖe, Mawu ƒe gbɔgbɔ geɖe dzo le mía gbɔ. Míetsatsa me dukɔ me. Etɔ̃lia, dɔmenyowɔwɔ. Dɔmenyowɔwɔ. Dɔmenyo. Woƒe nu ewɔ nu, enu nana ame. Etsɔ ebe mi ƒo ke yi afi, mitsɔ ebe mi ƒo ke yi afi. Míesi fũu, gake míbia mía ɖokui be míewɔ dɔmenyo. Ne yina wɔ ge hã, ame ye nèdze sie, ame ye nènya be ne yewɔe nɛa, yeakpɔ nu tso gbɔ, yeakpɔ nane tso gbɔ, yeakpɔ xɔxɔ tso gbɔ, yeakpɔ vivisese tso gbɔ, ye míewɔnɛ na. Ame aɖe yi le afi aɖe, mekpɔ nu wɔ ɖu gbe ɖeka hã o, avɔ ƒuƒu, afɔkpa mele ŋu o, awu mele ŋu o, tɔwui na amea wòdo, ne mehiã na ʋua o, tɔwui nɛ. Ame ŋkume kpɔkpɔ ye nye eya wɔwɔ, elabe dɔmenyoa ƒo mí, eya ta mía ŋutɔ míetso edɔléle, efukpekpe, hiãkame, enyadzɔɖeamedziwo fũu na eyawo wɔm ɣesiaɣia. Nyemeka ɖe edzi be nu ahiã o. Nyemeka ɖe edzi be ga ahiã o. Nyemeka ɖe edzi be wɔsigba atsyɔ nɛ o. Eya wɔ ŋutsa dze kakra ayi. Ake mi viwo. Nyateƒe, dɔmenyowɔwɔ, ele Mawu ƒe ame ƒe agbalẽa me. Ta mina míawɔ dɔmenyo na mía nɔewo, kpe nɔviwo ɖe wò kplɔ̃ ŋu ne nu ɖu ge. Ne gbɔ̃vi kple atadie nèɖu na ɖe, yɔe be neva ɖu nu. Eɖu ge ayra wò. Àkpɔ xɔxɔ le eme, àkpɔ ɖeɖe le eme, àkpɔ amenuveve le eme. Eya ta mebia mi be dɔmenyowɔwɔ ɖe nege ɖe mía me kpɔ be miakpɔ be aleke Bena Camp Musuku 37 Branch anɔ. Mina míakpɔe dze gɔme. Wogblɔnɛ na mí ɣesiaɣi, magagblɔ xeya. Ne wobe nu ne wo Lewi viwo ƒe nudzɔge kɔ. Ame yiwo dɔ go xɔ ma dona go. Me miawoe miedzɔnɛ na wo lo, miedzɔm ne Mawu. Ne míekpɔe wɔ nane, kpɔe ƒle adzalẽ nye míaƒe awuɔ, eɖe dzi ɖa le nu me, eɖe gbegblẽ ɖa le nu me, eɖe dɔléle ɖa le nu me. Enya ɖe yi ke dzɔ egbɔna yi ke menye o, Mawu ɖe nɛ ɖa. Gake ne wobe ne wodzo ga ne Lewi viwo kɔ, ega ƒuƒuɔ ye miekpɔna ke Mawu ƒe aƒea me ava dzɔ. Míawo míeɖunɛ, Yehowa ye míekpɔnɛ na. Ta wò ŋutɔ ɖokuiwò gbã. Eɖokuiwò gbã. Edɔléle ƒlem na ɖokuiwò. Enuvɔ̃ ƒlem na ɖokuiwò. Eku ƒlem na ɖokuiwò. Mina míatrɔ le míaƒe dziwo me be Mawu amenuvetɔ nadzi na mí neve mía nu to Kristo Aʋlela gãtɔ me. Amen. Yɛbɛsi asɔredan, yɛbɛsi sukuu dan ɛ, yɛbɛsi ahɔhogyebea ama asɔfo no, yɛbɛsi asɔfo no tenabea, asafo biara hia saa nneɛma yi. Ɛno nso, nyɛ ɛno nso saa ne koraa ne kɛkɛ. Wɔn a wɔbɛboa ama yɛasi saa nneɛma no nyinara, asafo. Bia hia saa nneɛma no. Ɛno nti yɛbɛbɔ mpaeɛ aka akyerɛ wɔn Awurade sɛ wɔmpɛ tenabea mfa nnua nkurɔfoɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asafo biara nneɛma a ɛhia wɔn no, saa nneɛma yi a odiyifo tintim yei wɔmpɛ mma saa nkurɔfoɔ no. Nea ɛtɔ so mmienu, ɛno ne mpaebɔ honhom. Mpaebɔ honhom ayera afi yɛn mu. Yɛntumi mmɔ mpaeɛ. Yɛse dɔnhwere 3, dɔnhwere 3 biara yɛmmɔ mpaeɛ, nanso ɛdu so a yɛntumi mmɔ mpaeɛ. Yɛn afieafie mu, yɛn mmofra koraa yɛ asebrɛkyerɛ. Ɛmere no aso a wɔafrɛ no no, oh, nea woka koraa wɔnte. Na nea wɔde fii paa wɔabue. Ɛtumi yɛ ntɔkwa, yɛ akasakasa ansa na. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden ɛ, na dɔnhwere 3 biara mpaebɔ no yɛbɔ, yɛn afiefie mu, yɛn adwumayɛbea, bea biara a yɛwɔ biara, na yɛbɔ mmɔden na yɛbɔ saa dɔnhwere 3 mpaebɔ. Yɛsrɛ mpaebɔ honhom no sɛ ɔno Awurade ankasa ɛma saa mpaebɔ honhom yi ɛbɛdua yɛn mu. Nea ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ayamye. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden yɛyɛ ayamye ma yɛn ho yɛn ho. Ɛnyɛ yɛn Akristofoɔ nkutoo. Obi biara, obi biara, obi biara yɛ ma no. Wobɛhu wo nua ho sɛ ata ntoma ahia wo nua, onua hia atade fufuo. Pampe ma no na ɔnka nhyira nsɛm ngu w'abrabɔ so. Pampe no, ɛnyɛ ne sɛ wotumi ntɔ ntoma ma no mpo a, atade fufuo no wobɛtumi ayɛ ama wo nua no na wada wo ase. Wobɛtumi anoa aduane wɔ w'afiefie mu ato nsa afrɛ no. Ebia saa dɔnhwere no mu nea ɔde bɛka n'ano mpo na ebi nni hɔ. Enti bere a wofrɛɛ no na ɔbae a, anigye ne ahosɛpɛw a ɔde bedi no, saa anigye no wɔde ebehyira wo. Ɛno ho nhyira, ɛno ho adom ebedi w'akyi. Enti yɛn nyinaa yɛmmɔ mmɔden ɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a yebesua saa nea ɛsɔ ho Awurade, sɛ ɔmma saa honhom yi mmedua yɛn mu, na onyi pɛsɛmenkominya honhom mfi yɛn mu. Yɛn nko ara yɛn deɛ na ɛnyɛ yie, yɛn nko ara yɛn de ne nyinaa. Daabi, onyi saa honhom no mfi yɛn mu, sɛnea ɛbɛyɛ a nea yɛwɔ no, yebetumi akyɛ ama afoforo. Nea wɔsan ka toa so, yɛn mu binom, sɛ yɛka sɛ yɛnyi Lewifoɔ mpaboa no a, ɛnna yɛsan de yi ama wɔn, yebepue. Woabue, pue a wopue no, wopue ne sɛn? Ebia ɔhaw no a ɛda w'anim no, amanneɛ no a ɛda w'anim no, saa sika kakra no a wobɛyi ama wɔn a wɔde bɛtɔ samina, sɛ ɔsi ne nneɛma a, efi no a ɛwɔ nneɛma no mu no a wɔyi nea ɛda w'akoma mu no nyinara na Awurade ayi. Nyarewa, ɔhaw, amanneɛ, kɔdaada, nsɛsɛ bi a ɛda w'anim, owuo bi a ɛda w'anim a wonnim, ɔhaw bi a ɛda baabi a wonnim no, ɛno na ɔno Awurade ayi afi hɔ. Ɛnyɛ wɔn na wode sika no ma wɔn o, wode ma wɔn, ɔno Awurade, na mmom wɔn na wɔbɛyɛ ho adwuma. Ɛno nti fi nnɛ kɔ yɛnhyɛ no nsow ɛ, ɛhu sɛ nea yɛyɛ no, yɛn ankasa na yɛtɔ nyarewa ama yɛn ho, yɛtɔ owuo ama yɛn ho, yɛtɔ ɔhaw ama yɛn ho, yɛtɔ kɔdaandaa ama yɛn ho, ɔhaw, adesoa kɛse a ɛso yɛn a yɛyi yɛn kɔn mu a yɛnni no, ɛnam saa nneɛma yi nyinara so na yɛasoasoa aboa ano ɛ, na yɛde asi yɛn tiri so a yɛde nam a yɛnhu baabi a yɛrekɔ akɔsoa. Ɔno Awurade ankasa hu me ne wo mmienu mmɔbɔ, na ɔnka yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyi saa honhom no afi yɛn mu ɛ, na ɔde honhom pa a ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ ne nea ɛfata ne nea yɛkenkan yɛn mu nyinara honhom pa no, ɔmfa nnua me ne wo mmienu nyinara mu. Le míaƒe anyinɔƒewo, míadzi ha ya, Mawu nye agbalẽ kɔkɔe, Mawu nya nye agbalẽ kɔkɔe, ɖaseɖiɖi nyuie le eme. O, agbalẽa ƒe nya sia. Dɔmenyowɔwɔ ƒe gbɔgbɔ naɖo wò abe atɔ ene nàkɔ xo nui le Mawu si. Ta wobɛsa wo nsa yam ɛ, ebisa mpaebɔ honhom fi ɔno Awurade hɔ. Ebisa ayamyɛ yɛ honhom fi ɔno Awurade hɔ, ɛne tenabea fi ɔno. Ɔma saa honhom no nnɔ wo mu, ɛnnɔ wo asopɔ. Mía Mawu wɔɖaŋusẽwo katã tɔ. Wò nɔƒewoa, ɖewo nana kɔkɔe dzadzɛ, elabe dzadzɛtɔ kple kɔkɔetɔe nènye. Gake egbea ne èkpɔ wò nɔƒewoa, eye wò míetim tso míawo ŋutɔ mía ɖokui tɔ me ta. Dze míanɔ anyi wɔm ko míele. Ɖe wò teƒe yiwo nèbe yeanɔ akpo ɖokuiwo ŋuti ta egbea ne èkpɔ teƒe ma oa, enye nublanui le Nyaɖeɖefia hamea me. Míe kuku ɖem na wò be wò ŋutɔ ko wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe, wò dɔla yiwo xɔ teƒe ŋuti ɖee, woaƒo wò teƒewo, wò dzeƒewo, wò mlɔƒewo, wò nuɖuƒewo, wò subɔƒewo, bena míakpɔ xɔxɔ kple ɖeɖe tso gbɔwò. Míe kuku ɖem na wò. Gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ʋu le mía me. Enyo be mído gbe ɖa míenye nya ka gblɔ ge míala o. Ne woxlẽ nyawo na mí hã, ne míedze klo ebu tame na mí. Elabe mía ŋutɔ míetu nuwo ɖo mía ɖokui dzi. Evɔ be mígabu tame nu yi míawɔ ŋuti o. Ya ya ye dzre nyuie ƒe ɖo ɖi na mí. Gake ne èkpɔea, ao, mele bɔbɔe o. Míeɖe kuku na wò. Enya ɖe fia hamea. Egbedodoɖa habɔbɔ ƒe nya ɖe fia hame wònye, eye wòdɔ la ame yiwo wòkɔ dze eha gɔme. Wobe ɖevi woame adre nye gbedodoɖa habɔbɔ. Ye ko wòkɔ kpɔ ame akpe akpe akpewo. Egbea míegadɔ gbe ɖa o. Ɖeko míetsia tsitre fã nya ɖe ŋkuwòme ko adzo vɔ. Ne kpɔ dɔléle yiwo wòkɔ na mía, ne kpɔ vevesese yiwo wòkɔ na mía, ne kpɔ hiãkame yiwo wòkɔ na mía, ebe ɖekoe ɖo asi to ŋutuwo míakpɔ. Míeɖe kuku na xɔ na mí gaƒoƒo ya me sia. Ŋkeke etɔ̃ ƒe ŋkuwò me nɔnɔ ya ɖe, meganye dzodzro míe kuku ɖem na wò. Mlɔetɔa, edɔmenyɔwɔwɔ. Dɔmenyɔwɔwɔ bu ɖe mí. Míekpɔ mía nɔewo ɖe ƒomevie ɖe dɔmenyɔwɔwɔ ŋuti. Ebe ne yeakpɔe na ame ya ke yeavɛ na ame tutɔ. Ee, ame tutɔ, nu ka tae nègblɔ be ARS nenɔ ɖeka? Ne woɖe wo nɔewo, ne woɖu nu le agba ɖeka me, ne wono nu le agba ɖeka me. Egbea, ehe vevesese, aɖukliɖuɖu, aɖatsi, eyɔ mía me ɖe dɔmenyomawɔmawɔ ta. Míe kuku ɖem na wò. Afi yi wòyi ɖee, ne trɔ gbɔ ne wòge ɖe mía me. Míenɔ dɔmenyo ko wɔm ne mía nɔewo kpɔ be yayra kee míakpɔ hã. Míe kuku ɖem na wò. Míaƒo nu kpli wo fũu enye geɖeawo. Eya ta wòe le ale yi nède goe la ŋu. Míakafu wò ɖa to Kristo avuléla gãtɔ ƒe ŋkɔ me. Amen. Míaƒe dzi nanye le Mawu Fofo la, Mawu Vi la kple Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Míegakplɔ dzi ge fia ade ta agu, ado gbe ɖa, abia Mawu ƒe Gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ hena nya ya ƒe sese. Katã míade kplɔ ade ta agu. Yɛbɛkɔ yɛn ho biribi so ɛ akɔkɔ afrɛ wɔn mu Awurade na ɔma adom a yɛba abɛtie ne honhom ɛbɛsoa yɛn. Nezu hayahaya nɛ, nezu agbe nɛ, nezu lãmesẽ nɛ. Ale be gbedoxɔ enye nu vevi ŋutɔ. Eya ta Yesu Kristo eye wòva yina wòkpɔ amewo ge ɖe gbedoxɔ me nu kaba, enya wo do kaba. Elabe Mawu ƒe nɔƒee, Mawu ƒe aƒea menye nudzraƒe o. Mawu ƒe aƒea, Mawu ƒe aƒee wònye. Afi ma ye wodoa gbe ɖa na Mawu wòsenɛ. Eya ta míegbe do ɖa abia gbedoxɔ na hamea ƒe afi sia afi. Afi yiwo katã hamea le gbedoxɔ me leɔ, Mawu ŋutɔ nena ŋusẽ wòatu gbedoxɔ na Mawu. Eye afi ya míele fia gaƒoƒo ya ma ne gbedoxɔ la tum. Míetu le Mawu ƒe ŋusẽ ye wɔ nɛ. Fifia mele Mawu gbɔ ŋutɔ katã míaƒe gbedoxɔ Mawu ye yɔnɛ na. Eye míedze kɔba Mawu ƒe nya dzi. Ta eye míegadzi yi nɔ hã Mawu ƒe nya dzi. Le fifia nuwuwua, míabia Mawu ƒe ŋusẽ kɔ wɔ na mí bena míatu gbedoxɔa awu ale yi wòdze be wòwɔ wòdze nɔ hã nenema be gbedoxɔa nanye nuɖoanyi nɛ to gbɔgbɔ ɖe me. Evelia, míebia xɔse. Xɔsea, ema le asiwò ne menye Mawu vi o. Abraham ye míeyɔna be xɔsetɔwo fofo. Nu ka ta? Elabe seƒoƒo ma ŋue sa le egɔme. Nya sia nya ke Mawu gblɔ nɛ, wòxɔ nɛ. Exɔ nɛ ale be wòwɔ eŋuti dɔ. Egblɔ nɛ be eto fia ɖeka nanae hã, eto etoe ale be Mawu ƒe dzesi be o, ame ya xɔsetɔ vavã wònye. Eya ta míawo hã míabia xɔse ma. Xɔse ma le Abraham sia, ele dɔlawo ƒe nu hã si. Eya ta wòte ŋu tu nya ɖeka ama keke va se gaƒoƒo ya me, eƒe blaenyi kple edzivɔwo, eye wòƒoa na Mawu eƒo ne Mawu. Eya ta míawo hã míate xɔse be Mawu nana xɔse ma mí, be xɔse nanɔ mía si abe Kristotɔwo ene. Ne xɔse mele asiwò o, ke wò dɔwɔwɔwo zu dɔwɔwɔ xoxo, ʋuʋu. Eya ta míabia xɔse. Míabia xɔse be Mawu nana xɔse mí bena ŋusẽ nanɔ mía si nu sia nu ke míawɔ. Míabia Mawu eye wòana bena ne míebia vɔ, míaxɔe ase be Mawua le wɔ ge. Ne exɔe se vɔ, axɔ eme na wò. Eya ta míagblɔe ahaɖo bena eve mlɔetɔ míabia lɔlɔ̃ na amewo katã. Lɔlɔ̃ nye nu xɔasi. Lɔlɔ̃ nye nu yi ke Mawu ŋutɔ etsɔ ɖe Via Yesu Kristo be wòava ku ɖe mía ta. Mawu lɔ̃ mí ŋutɔ, eya ta wòtso dze na mí. Eya ta mílɔ̃ mía nɔewo. Míegblɔ be míelɔ̃ Mawu, gake ɖe míenɔ ekpɔm o. Ne míenɔ ekpɔm kpɔm ɖe, elɔ̃ mí. Eya ta míabia gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ bena lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔ nage ɖe mí katã mía me. Be mía anɔ mía nɔewo aƒo ƒu, mía nɔewo ne nɔviwoa nane hiã nawɔe nɛ, ne nɔviwoa nane dim tso gbɔwò nawɔe nɛ. Nu sia nu yi ke nye lɔlɔ̃ ƒe mɔ nɔnɔ míabia. Eya ta taflatse míatrɔ ɖa, míado gbe ɖa la, míabia amenuveve tso Mawu gbɔ be Mawu ŋutɔ nana nuwo mí ne míewɔ katã. Mpaebɔ mmiɛnsa wɔ no Awurade na edi kan no, Awurade ɛka yɛn ho a, momma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi de ayɛ adwuma na yɛatumi asiesie ama wɔ no Awurade. Sɛnea no mu mmienu no mu wɔ Twerɛ Kronkron no, David bɔɔ mmɔden sɛ ɔbɛsi asɔredan ama ɔno Awurade. Dabi, ɔboaboaa nneɛma no ano ɛ ɛma ne ba Solomon bɛbɛsi dan no maa wɔn Awurade. Nea wɔkae ne sɛ, sɛ obi biara a adesoa bi so na obewura hɔ no Awurade fie hɔ no, nea ɔhwehwɛ no nsa. Sɛ ɔde nsa yɛ ne mpo ne ɔmo fie no mpo a, nea ɛda n'akoma so nso, Awurade nyɛ ma no. Sɛnea Kristo atwa wɔn ho sɛ wɔn tɔn ade wɔ fie hɔ, wɔwura fie hɔ a wɔpam wɔn sɛesɛe nneɛma no, ɔse ɛhɔ yɛ ɔno Awurade fie, ɛnyɛ bea a yɛtotɔn ade, ɛyɛ bea a nkurɔfoɔ bɛgye hɔ gyeɛ wɔ hɔ. Sɛnea me ne wo mmienu nim no, ɔno Awurade na ɛhyɛɛ yɛn da no aseɛ, ɔno na ɔde nkɔmmɔ no kɔ awieeɛ no. Enti no, sɛnea wɔde hyɛɛ aseɛ de duu saa mpɛmpɛnsoɔ a ɛkɔ n'awieeɛ no, nea ɛho hia biara wɔ hɔ. Yɛbɛtoto asrɛ wɔn Awurade sɛ wɔnyɛ bea a wɔn nni biribiara, wɔn ankasa nkyerɛkyerɛ ne sɛ ɛnkɔ saa beaeɛ hɔ nyinaa. Nea ɛtɔ so mmienu yɛ gyidi. Yɛnsrɛ gyidie mfiri wɔn Awurade hɔ, na ɔmma yɛn gyidie ne ahotoso. Gyidie a nea yɛbɛsrɛ wɔn Awurade no, yɛhu sɛ nea yɛsrɛ no amonom hɔ ara ɔbɛyɛ ama yɛn. Ɔnyi ɛnni ɛnni honhom mfiri yɛn mu. Gyidie na ɛmaa Abraham, bere biara ɔsɔɔ wɔn Awurade. Nea Awurade bɛka akyerɛ no biara, ɔnim sɛ ɛho Awurade na aka. Wɔnantew so wɔ ogya mono mu nsu so. Saa ara na odiyifo nso yɛe. Gyidi no mu na odiyifo maa asase kakraka yi ani sɛ wɔbesi nnɛ mfe 38 nyinaa. Elu 2 ɔma yɛ 2 no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ato ayi nea ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ɔdɔ. Wɔdɔ ɛna ɛho biribi biara so. Awurade ma wɔdɔ ho wɔn bɛka yɛn ho ɛ yɛn ho yɛn ho yɛn ho kane kɔ ne ɛwɔ asafo mu sɛdeɛ ana ɔdɔ no yɛ ɛsoɔ no, Awurade nsan kɔ saa ɔdɔ no ɛmra menu yɛ yɛn sɛ saa ɔdɔ no ma yɛn ho yɛn nsɛm asafo ka yɛn yɛn nsɛm wɔ bi biara yɛn sɛ Awurade ma wɔdɔ ho ɛbɛtim ɛwɔ yɛn nyinaa yɛn mu. Mawu dziƒo aƒetɔ, Mawu makumaku, Mawu gbagbe, ebɔbɔe ma míele atsitre, míele nu biam o, eye negblɔ be míbia eye woana mí tso gbɔ eye aʋui na mí, mídzi eye míakpɔe. Gbedoxɔ ƒe nyawo le vevie na mí. Teƒe vovovo yiwo le Nyaɖeɖefia hama me. Gbedoxɔ me ɖewo sugbɔ ŋutɔ. Gake wò Mawua, ewɔe toa gbedoxɔ na ɖokuiwò. Ewɔe xɔtunuwo le gbɔwò nena me. Eya ta mía Mawu, ebɔbɔe ma míebiam ɖokuibɔbɔtɔe bena fi yiwo gbedoxɔ mele o, o mía Mawu, wò ŋutɔ nàna ŋusẽ mí bena míate ŋu akpe asi ɖe mía nɔewo ŋu be míatu gbedoxɔ la elabe gbedoxɔa ye nye wò nɔƒe. Eya ta mègagblẽ mí ɖi o, ke ve mía nu. Nenemae eye nèwɔe na Mo Solomo gbe aɖe gbe eye wòtu gbedoxɔ na alo wò míatsɔ blibo eye ŋkɔ ma mebuna gbe aɖeke gbe o. Eya ta woe ɖe míawo hã nenema eye xeyiwo tum míele fia gaƒoƒo ya me ye wu nuɔ. O Yehowa, didi wo nuwo katã kɔ ɖe mía dzi. Didi wo xɔtunuwo kɔ ɖe mía dzi bena míatui. Me sia ame ƒe wɔna no wɔ me bena míakpɔ yayra tso gbɔ. Evelia, míbia xɔse. Xɔse ye nye nu yi ke nye nu vevitɔ. Ne nye Kristotɔ xɔse mele asiwò, aleke nàte anɔ agbe? Eya ta míeɖe kuku be nàtsɔ xɔse na mí. Míaxɔe ase be ne míebia nu wɔwɔ ave eme na mí. Eya ta Yehowa kpɔ mí ɖa. Yehowa kpɔ mí ɖa be mía nu. Amenuveve ƒe Mawue nènye. Eya ta míetso mía ɖokuiwo kpe ɖe asiwò me be nàde xɔse mía me. Nu sia nu yi ke míawɔ dzixɔse nanɔ mía dzi. Nenemae nèwɔe na Abraham. Eya ta wòzu xɔsetɔwo fofo. Wòe ne míawo hã nenema. Xɔse nanɔ mía si. Etɔ̃lia, míabia lɔlɔ̃ na ame sia ame. Lɔlɔ̃ ye nye nu gã ye wò Mawua eye nèlɔ̃ mí ta nèɖo viwò Yesu Kristo ɖe mí bena wòava axɔ na mí aku ɖe mía ta. O Yehowa, akpe na wò loo, akpe na wò. Nàna gbɔgbɔ ma nanɔ míawo hã mía me, míanɔ mía nɔewo. Ne nuwo ame aɖe hiã mana, nàtsɔe de nu, nàkpe ɖe mía ŋu be míakpe ɖe amea ŋuti bena wòsu ye amea si. Amenuveve ƒe Mawu wòe nye ɖe sia ɖe wɔla. Nya yawo katã míebia wò fia, ese ɖe sia ɖe. Eya ta wòe na mí, ne wòe na mí le, ekema míanɔ akpe dam na wò. Wɔ amenuveve yi ke wɔ nu de agboa, awɔe teƒe na mí. To ɖela Kristo la ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Kpakple veviwo le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe akɔnu. Gbedodoɖa tɔ yiwo wɔ ge miagale afia nye be gbɔgbɔmenɔnɔ ƒe ŋusẽ. Evelia nye sidzedze. Etɔ̃lia nye ehadɔwɔwɔ ƒe ŋusẽ. Kpakple veviwo, amegbetɔ hafi nàɖo nane ne Mawu ƒe gbɔgbɔ mele dziwòa, tatrame ko nànɔ, tatrame ko nàge ɖo. Nu sia nue nàwɔ eteƒe nàbia Mawu ƒe gbɔgbɔ be nezɔ kpakpli ye. Ne Mawu ƒe gbɔgbɔ mele dziwòa, ne gbe dom ɖa kura, menye nu ka wɔm nèle o. Edze be na invite gbɔgbɔ ɖe ŋutɔ ɖokuiwo dzi. Ema ne gbe dom ɖa, ne dɔ va kpe mɔ ɖiɖi, eva xo gbɔgbɔ, eva xo nya kpɔ ɖie ne enya dɔ. Evelia nye sidzedze alo simadzemadze. Esimadzemadze ku ɖe mía me geɖe. Míeta ɖeko míenɔ nu sia nu wɔm o. Sidzedze ku ɖe mí. Taflatsi Mawu ƒe ha eye wo Mawu yiwo ve nua, woƒe nu ɖeka ko yɔ. Ekpɔ ha kɔ da asi nɛ. Woƒe nu ƒe dzɔdzɔ, míkpɔ nu yiwo dzɔdzɔm ɖa. Esimadzemadzee. Ne ɖe míedze sii nu yi wònye mía ame ɖe ame dzi, míaƒe nya me le agbadɔ te, nya me le ekpɔ me, míaƒe nya me le ao. Mawua Mawu ɖeka koe. Nɔvinyewo, gaƒoƒoe ma nye sidzedze bia ge Mawu be netso míaƒe dziwo. Nena mí gbɔgbɔ kɔkɔe ɣesiaɣi agbɔgbɔ míanɔ gbɔgbɔ me, gbɔgbɔ nanu míakplɔ, gbɔgbɔ nanu míada ɖe edzi, nu yi wɔmee míele. Nɔvinyewo, ehadɔwɔwɔ nyaɖeɖia hamea ma míesi be gbedoxɔ ame xexlẽme aɖewo koe tunɛ ɖe ŋkeke aɖewo dzi. Gake kpa míkpɔ Mawu na amenuveve miawoe wòzu hamea wo gbedoxɔ tum zɔ gbevetɔe ele mɔ nɛ efe ne egodotɔwo ɔku egodotɔwo vɛ míeli egbagbe le mía me lãmesẽ le mía si. Taflatsi ne xaxa ɖe gege ne va na adze biɔ ta ɖeka ne dɔwɔla ɖe. Gake mikpɔ amenuveve yawo katã eƒuƒum ɖe mí. Míɖe kuku ne Mawu, mífa avi ne Mawu. Gaƒoƒo ya Mawu ɖoɖo be yeaɖe nye kpakpli o. Mawu ɖoɖo be yeagbugbɔ tu atsitre. Nɔvinye ɖe asi ɖokuiwo nu, ɖe asi wò dzi nu. Zã na Mawu nazã wò, eƒe gbɔgbɔ nezã wò le gaƒoƒo ya me. Migana ŋkeke tɔe ɖe nagayi dzodzro, míagakpɔtɔ aganye dɔnɔwo, míagakpɔtɔ aganye ame dahewo, míagakpɔtɔ anye nudzila le afi bubu o. Nɔko míebe RSA ma gbɔgbɔ meli o, mege wɔ ge. Ne míekpo tsɔtsi bubu tɔ, míebe ee, meyɔ wò dɔ gbe ɖa loo, gbɔgbɔ le wo dzi loo. Wò ɖeka ne le wò xɔ me, gbedoɖa yi ɖo, ne yɔ Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe, ne dzi ha, nakpɔ nu ye wo ŋutɔ nanɔ ɖokuiwo filim be meganyo o. Nɔvinyewo, amenuveve ɣeyiɣia eɖo na mi, mina mía atso. Enya ɖeka ye nye be ŋutilã Mawu gbɔgbɔ nye. Ewɔ mí be ewɔ mí ɖe yeƒe nɔnɔme nu, gake míawɔ ŋutilã ya míegblẽ ge ɖi dzodzo ge. Ŋutilã anyi wònye, ŋutilãe míada ɖe edzi ɖo ɖe nu gbegblẽwo gbɔ. Ŋutilãe woda ɖe edzi be nàvɛ fifi. Ŋutilãe woda ɖe edzi be nàvɛ wɔ hasi. Ŋutilãe woda ɖe edzi be nàlé fu nɔviwò, nàwɔ nɛ ke menyo ne nɔviwò. Ŋutilã ya afia nɔ ge wò luʋɔ edzodzo gavɛ na akɔnta. Gbegbe ke meliɔ Mawu gbɔgbɔ xɔ ge ɖa le mo. Ke luʋɔ etsatsam ne mewɔ nu nyuiɔ, luʋɔ tsatsam luʋɔ bu. Kpakple veviwo ɣeyiɣia ɖo na mi be míayi ɖe klo dzi agade ta agu zi adre. Nea yɛbɛbɔ ho mpaebɔ seesei ara ne sɛ, nea edi kan, yɛbɛsrɛ Honhom Kronkron ayɔnkofa. Sɛ Honhom Kronkron mfaa wo yɔnko mfaa wo nnommum a, nea woyɛ biara yɛ basabasa. W'anammɔn tutuo, wontutu w'anammɔn nsisi yie. Yɛbɛtoto asrɛ wo ɔno Awurade sɛ ɔmma Honhom Kronkron mfa yɛn nnommum. Na nea ɛtɔ so mmienu, na ɔmma adwumayɛ honhom nnua yɛn mu. Adwumayɛ honhom nnua yɛn mu. Na nea ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔmma Honhom Kronkron no ankasa nsisi yɛn anammɔn nsisi yiye. Ɛnso so yɛn anam yie. Ɔma yɛn nante wɔ sɛnea wɔn Awurade ɛpɛ so na yɛnyɛ nea ɛyɛ ma wɔn Awurade. Sɛ Honhom Kronkron anni wo mu a, wonhu nea woyɛ. Yɛn mu bebree kasa asɔre foforɔ, "Ei, asɔre wei deɛ wɔn yɛ namo." So bisa wo sɛ wo nko ara wohyɛ wo dan mu na woto nnwom na wofrɛ Honhom Kronkron sɛ ɔmmra mmɛfa wo wɔ mu a, hwɛ sɛ dɛn na Honhom Kronkron no ɛbɛyɛ. Honhom Kronkron bɛba abɛfa wo wɔ mu na w'ankasa bɛhu wo nipadua na woahu sɛ, ah, nsakrae bi aba nipadua no mu, ɛyɛ me nipadua no na megyina hɔ anaasɛ dɛn na ɛgyina hɔ. Ɛno no ne Honhom Kronkron no aba abɛfa wo wɔ mu no. Honhom Kronkron no aba abɛdua wo mu no a ɛde wo reba abɛyɛ adwuma no. Yɛnhwɛ, odiyifo nkutoo na Awurade no nam no so ɛ de asafo kakraka yi ebesi hɔ. So odiyifo gyae hɔ akyire yi, dɛn na ɛkɔ so? Esiane sɛ me ne wo mmienu yɛmmu nnipa a yɛyɛ, ɛwɔ sɛ wohu nea woyɛ, wohu nnipa a woyɛ na ɛnyɛ ɛtɔ so mmienu no, wohu nnipa a woyɛ. Sɛ wohu nea woyɛ na wohu nnipa a woyɛ a, migye di sɛ nka nea ɛkɔ so wɔ asafo yi mu nka ɛbɛkɔ so. Yɛnhu nea yɛyɛ, yɛmmu nnipa a yɛyɛ no. Ɛno nti na wei nyinara aba so. Yɛbɛtoto asrɛ wo ɔno Awurade sɛ ɔmma yɛn nhumu honhom. Ɔmma yɛn nhumu honhom. Na saa honhom no nhyia yɛn mu ɛ. Saa honhom no bɛfa yɛn nnommum sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛhu nea yɛyɛ. Me ne wo mmienu yɛbɛkɔ yɛn nkotodwe so, yɛde yɛn moma apem fam mprɛnson, na yɛaka saa nsɛm yi akyerɛ wo ɔno Awurade. Nsɛm mmiɛnsa yi, nea ɛdi kan, Honhom Kronkron ayɔnkofa, nea ɛtɔ so mmienu, nhumu honhom, ne nea ɛtɔ so mmiɛnsa, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛka yɛn ho ɛ. A yɛtumi ayɛ nea ɛyɛ ama wɔn no, Awurade. Míadze klo míagade ta agu zi adre hafi anɔ nu. Mawu Wɔla, Mawu Amegbetɔ la, Mawu míaƒe sitsoƒe mavɔ, le gaƒoƒoe me míebe bɔbɔe na wò ŋkɔ, míebe bubu na wò ŋkɔ. Ao Wɔla, kpɔ mí ɖa, gbɔgbɔmenɔnɔ ƒe ŋusẽ ku ɖe mí, ɖeko míe nu wɔm ko, ewɔe be mí gbɔgbɔe mele mía gbɔ ta ɖeko míe zɔzɔm sakasakasaka le ŋkuwò me. Wɔla, le gaƒoƒoe ma do wò nuɖusibɔ ɖe mí. Yehowa xɔ na mí, Yehowa xɔ na mí, na mí sidzedze, sidzedzea mele mía gbɔ ta míelé fu mía nɔewo, míe veve sem ɖe mía nɔewo ŋu. Ao nu yiwo mele be míawɔ yi wɔm míele kaka va dze agɔ wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe dzi. Míeɖe kuku na wò, Wɔla, míeɖe kuku na wò. Trɔ dɔme ɖe mía ŋu le gaƒoƒoe me, ye nàxɔ na mí, nàna mí sidzedze. Ne sidzedze le mía mea, Fofonye, míawɔ nu gɔ̃ hã do dzidzɔ na wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ye wò Gbɔgbɔ naɖiɖi ɖe míawo hã mía dzi nàwɔ nu akpewo na míe. Èle dɔwɔwɔ na mí dzi gbe sia gbe gbe. Wò promise ye nèna míe nye be míaƒe nuhiahiã aɖeke mahiã mí o. Yi dzie nèle na mí, gake míawo ɣesiaɣia míekɔ vɔ̃wɔwɔ ekɔ teƒe ɖomee na wò, elabe míedze si mía ɖokui o. Le gaƒoƒoea me míebia sidzedze o, Yehowa. Lɔ̃ faa nàɖe asi ɖe mía ŋuti ne nàzã eƒe sidzedze nage ɖe mía me. Mawu Wɔla, le ɣeyiɣia mea, o, e, Nyaɖeƒia hã ma. Dɔwɔƒe yiyi va nye dzoku le mí katãkatãkatã mía me. Fisiafi wodo boblo le bo dɔwɔwɔ ma, mesiame le eƒe asigba tsɔ, mesiame le eƒe mɔ tsɔ. Evɔ gbemagbe nèɖiɖina kple amenuveve ƒe nunanawo, gbemagbe nèɖiɖina kple dɔla akpewo. Yehowa Mawu na mi sidzedze ya, Yehowa na mi sidzedze ya, na mí keklẽ ɖe eme be míe míaƒe dzɔgbenyuiwo ŋu. Yehowa na na míanya be edɔ yɔ lém míele. Ekoɖoɖo yiwo míeɖo, ahe yiwo míeda, míawo ŋutɔwoe kplɔe da ɖe mía ɖokui dzi be míasi kaba le nuyiwo wɔwɔ gbɔ. Fofonye, míeda akpe na wò. Lɔ̃ faa nusianu ye biamee míelea, nàwɔe na mí abe Fofo ene, be míawo hã míatsɔ kpedada kpakple kafukafu na wò le Kristo ta. Amen. Nyuie ƒe gbɔgbɔ. Evelia, bubuɖoɖo ɖe mía nɔewo ƒe amenuveve míabia tso Mawu wɔla gbɔ. Etɔ̃lia, míabia Mawu ƒe se kple ɖoɖowo kple kɔnyinyiwo dzi wɔwɔ. Gbãtɔ, Mawu subɔƒe alo Mawu sɔɖoƒewo dedea, aleke míese gɔmee? Gaƒoƒo ya mea, mekpɔe be Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe, ale ye ŋutɔ ɖo ŋkekea da ɖi do dɔlawo ƒe nu dzi be edzinu etɔ̃lia le ƒe sia ƒe me ƒe ŋkeke asieke ewo wuiɖekɛa, ne míebia nu ko míexɔ ge enumake. Ale ne ɖe mía enya ɖewo dem asi na Wɔla to Kristo dzia, meka ɖe edzi be ne afii míeɖo na hagba hele ŋeŋe manyagblɔ ƒe kɔkuti tea, ne míedo le ŋeŋea si me. Enye sɔlɔmedede nyuia ƒe nya gblɔm wole la. Oo, lekee nye sɔlɔmedede nyuia? Fifia míegbe dom ɖa ɣesiaɣi be Mawu ƒe ha naƒo ƒu ɖe kplɔla kple nyila ɖeka te. Ɖe míe ƒu ƒo ge ɖe kplɔla kple nyila ɖeka te anɔ ɣletigbalẽ vovovowo xlẽma? Biabia ma egbe míabia mía ɖokui be ne míegbea dom ɖa ɖe, nya ka gblɔm míele ne Mawua? Mía ɖokui flum míelea? Eye evelia, aleae Mawu ƒe ame ŋutɔ ɖo ɖoɖo wuiatɔ̃ ɖe hamea mea? Ame kae trɔe kpɔ? Elabe Mawu ƒe ame gblɔ be le yeƒe agbe me alo yeƒe ku megbea, ame aɖeke mekpɔ mɔ atro naneke o, ame aɖeke megadɔ tsia ne naneke o. Ale wova da asi na egbea Mawu ƒe ame dzo fia míege gege ɖe ƒe 80 me le eƒe ku megbea, ɖoɖo wuiatɔ̃, ame aɖeke metro naneke le eme kpɔ o. Nenema koe le mía gbɔgblɔ me ɣesiaɣi. Ke nu kae dzɔ be ɣletigbalẽ nanɔ xoxoxoxo na mí? Mía agbagba ɖe sia ɖe dzem le Birmingham Atomic Branch ya be míawɔe be oo ɣletigbalẽa nenɔ ɖeka na mí. Míele edzi, míele edzi, míele edzi yi ŋu kekeka. Oo, mekpɔ eme fifia míeva egegem ɖe ʋe gã aɖe me. Míegegem ɖe ʋe gã aɖe me. Wo míatutu futɔ, míatutu dedem ʋe gã aɖe me. Be ne míɔ míebe Mawu ƒe ame ƒe ɣletigbalẽ yi ke wòzãna yi ke nye ɣletigbalẽ ɖeka ye wòkɔ dze ya gɔme. Eƒe 40 sɔe nye ya. Me ede mama me kpɔ hafi wòtso eƒe 90 ke nye ya. Leke wɔ míɔ míava ame ɣletigbalẽa me ɖe teƒe atɔ̃? Evɔ míegbe dom ɖa be kplɔ Mawu nana haya naƒo ƒu ɖe kplɔla kple nyila ɖeka te. Ɖe míaƒo ƒu ƒo ge ɖe kplɔla kple nyila ɖeka te alo ɣletigbalẽ vovovowo xlẽma le kplɔla ɖekae tea? Eya ta enye question mark, enye biabia ɖe si le mí katã mía ŋu. Ale be makam 37 suku Atomic Branch agbagba ɖe sia ɖe dzem be míanɔ ɖeka ma dzi hafi ame yiwo eɖi ŋu keke kpe be ao enua yewova kpɔ be ega le nua me lo ne yewo hã yewo se kpɔ yewoakpɔ nane alo kotoku mede ŋu kasia woadi be yewoava fi mi ya ya ƒe míaʋli ne Mawu wɔla be ebe míbia nu ne míaƒoe be mí medzi be míage ɖe ʋe ma me o. Ne ɖe mí le ʋea me, ne ɖe mí le ʋea me be ale míele dzie kpɔ o, míano nenema ale ne va o wòakpɔ mí ŋudzɔnɔla vavãwoe. Ne Mawu ƒe ame va do gbea, ebia mí be ɣletigbalẽ ka xlẽm míelea, mía atɔ asi akɔ be ɖeka ya ko le hamea me tso tititi kɔ yi dzi ko míele alo míaƒo du mo dɔla nyui ƒe akɔta dzesi. Evelia, enye bubuɖoɖo ne mía nɔewo. Ne míebua mía ɖokuia, oo, ne èkpɔ nɔviwòa, edze be nàɖo bubu nɛ. Edze be nàɖo bubu nɛ elabe Mawu wɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme me. Eya ta màkpɔ nɔviwò ko akpɔe tsie o. Edze be nàɖo bubu yi ke wò ŋutɔ nèɖona ne ɖokuiwòa, nàɖo bubu ma ne nɔviwò hã. Ɖevi suetɔ kekeake, ne èɖɔ bubu ne ɖevi sue ɖe le gbɔwòa, metutu ge ko ayɔ ŋkɔ tra, agblɔ nya do ɖe gbɔwò tra o. Egɔme nye ekpɔe be ee, ne mami be yeayɔ ya, eɖe kuku. Ne dadi be yeayɔ ya, eɖe kuku. Ne nya sia nya wògblɔ na ye wòli hã, eƒe akpe, thank you, please, thank you. Enya ya, edze be míanɔ mía viwo fiam. Be woatsɔ etsie be bubuɖoɖo na ame nɔewo ya ese gɔme tso mía viwo dzi tso míaƒe aƒewo me. Ne míefia woa, ne wodo goa, womenya ge o. Eya ta ye ɣeyiɣia ɖo be ne míebia nu ko míaƒoe enumake ko míbia xeya vevie be nena hehea naɖo mía viwo me. Mía dzilawo míafia mía viwo vevie be bubuɖoɖo na amea enye nu xɔasi ŋutɔ ale míalé eme ɖe asi. Etɔ̃lia, Mawue nye se, eya ta hafi nànɔ Mawu gbɔ akpɔ dzidzɔ kplii kɔ, edze be nàlé eƒe se kple ɖoɖowo me ɖe asi. Edze be nàlé eƒe se kple ɖoɖowo me ɖe asi. Nu yi ke wòbe menyo na ye o ko mègawɔ o. Ye ma ŋgɔgbetɔwo gblɔ be etsi madzemadzea ye wɔe be míegegem ɖe nu vɔ̃ me. Ne tsidzedze lia, ye Mawu be nu yi medoa dzidzɔ na ye o kɔ. Ne èdo mo ɖa, ekpɔ gade dzesi enumake ame eye Mawu melɔ̃ nu yewo lo be etsi ɖa le nua gbɔ. Gake wogblɔ be nu vɔ̃e ko nu vɔ̃ vɔ̃e eye nu nyui hã nu nyui. Míalé ɖe nyui ŋu abia tsidzedze, abia dzitsinya nyui ma be wòana eye míakpɔ nyuia ade dzesii. Ye etɔ̃lia, mía aɖa aɖo ne míeɖo bubu ne mía nɔewo evɔ̃ Mawua, oo, eƒe kɔnyinyiwo, eƒe kɔnyinyiwo mía alé eme ɖe asi. Mawu aɖo le kɔkɔe le zazɛ̃. Eya ta ne wò ɖokuiwò gluhɔ, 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 menyea kɔ o. Gbɔgbɔ kɔkɔe hã mete ŋu bɔ nɔ o. Gbɔgbɔ kɔkɔea, eɖo le zazɛ̃, ele blewu. Gake ne mèlé be na ɖokuiwò, lé be na nɔƒe yi ke wòava nɔ, megbɔ nɔ o, megbɔ hã dze o, yi ke evɔ ke tofloko ƒe toflokoe ma nènye, ne èli ye gbɔgbɔ kɔkɔe mele dziwò ɖe, nuke nènyo na? Eya ta ele be míanyi kɔ na mía ɖokui, míanyi kɔ nu yi kɔnyinyi yi ke le hamea me kɔ, míalé eme ɖe asi goŋgoŋgoŋgoŋ. Menye hamea ɖeɖe o, Biblia me ŋɔŋlɔ kɔkɔe ŋutɔ ŋutɔ me hã Esi be mianyi kɔ, mialé nyaewo me ɖe asi anyi kɔ ne Wɔla be eme nanyo na mí. Meɖe kuku miatso ɖe tsitre. Ne woɖe gɔme vɔ, miatso ɖe tsitre aƒo nu kple Mawu. Nneɛma mmiɛnsa a yɛbɛsan de abɔ mpaeɛ ama wɔn no Awurade no. Nea edi kan, sɛnea yɛbɛsi fa asom wɔn no Awurade honhom. Yɛbɛtoto asrɛ no sɛ ɔmma saa honhom no mfa yɛn mu sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛgyina abrane ama wɔn no Awurade. Mom yɛnhwɛ. Da biara yɛbɔ mpae ka kyerɛ ɔno Awurade sɛ ɔmma yɛntena ɔhwɛsofo baako ase. Yebisa no sɛ yɛbɛyɛ dɛn atena ɔhwɛsofo baako ase? Fi bere a odiyifo de saa mpaebɔ yi sii hɔ yi, bosome mmiɛnsa biara ne da a ɛtɔ so nkron kɔpem 11 no, ɛyɛ nnansa mu ada no, so sɛ anka yenya nnuhu nya hyɛɛ no nsow ahu nnipa a yɛyɛ de kɔɔ saa mpae yi a, anka migye di sɛ mpɛnpɛnso a anka asafo yi adu yi, anka asafo no annu saa mpɛnpɛnso yi. Esiane sɛ yenhu nea yɛyɛ na yɛanhyɛ saa mpaebɔ yi ansa ammɔ mpae amma ɔno Awurade abere so abere so no nti na yɛadu saa mprɛmprɛso yi. Ɛno nti yɛnhyɛ no sɛ wɔ sɛnea me ne wo mmienu nim no, yɛn ha deɛ na obiara nim sɛ yɛyɛ gyina kwankyɛ korɔ. Nanso seesei no, yɛabɔ mmɔden ara abɔ mmɔden abɔ mmɔden ma ɔtamfo no pɛ sɛ ɔde yɛn kɔhyɛ amena donkɔ mu na ɔde yɛn wura amena no mu. Ɛno nti yɛnhyɛ no nso yɛnka nkyerɛ wɔn Awurade no sɛ yɛto so srɛ no. Ɛsɛ sɛ ɔse yɛbisa saa mpaebɔ yi ma no nea emu ɔden. Na nea wɔhwehwɛ no bisa fi ɔno Awurade hɔ a wɔbɛyɛ. Yɛkae sɛ sɛnea wɔn aka sɛ asafo no bɛtena ɔhwɛsofo baako ase no, yɛtoto srɛ dɛ ɔnhu yɛn mmɔbɔ sɛnea ɛbɛyɛ a nea wɔkae no ɛbɛbam. Odiyifo nkutoo tumi kyekyere asafo yi. Odiyifo faa asafo ɔkɔɔ gyae mmienu mmienu hɔ yi mfe 56 ni a odiyifo kogyae hɔ. Mfe 84 yɛwura 85 mu a Awurade de asafo yi nam odiyifo so baeɛ, na anka ɛnte ne saa. Na yɛn nyinaa, papa kalenda baako na yɛn nyinaa yɛgyina ano. Odiyifo mmaransɛm 15 no a wɔyɛɛ no, wɔdan n'akyi no, hwan na asesa mmaransɛm 15 no? Obiara nsesae. Nanso papa kalenda, me ne wo mmienu twa yɛn ani a, ɛyɛ num. A enum no, menim sɛ foforɔ koraa san bɛka ho. Sɛ bisaa ho sɛ, Hefa na ɛkɔ? Sɛ Awurade sane seesei a, na ɔbisa sɛ, Fa he na wowɔ? Onua benkum anaa onua nifa? Wei sɛ a, me deɛ mewɔ apata ase. Wei nso sɛ a, ɛnna mewɔ fa ha. Wei sɛ mewɔ apuei, wei sɛ mewɔ atɔeɛ. Ebisa no sɛ, Ɛhefa na yɛkɔ? Yɛntoto nso ɔno Awurade, na ɔmma yennya hu, na ne som pa honhom no, ɔmfa nnua yɛn mu. Nea ɛtɔ so mmienu yɛ obuo honhom. Ɔmma obuo honhom nnua yɛn mu. Ɛtoto sɛ na ohu yɛn mmɔbɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛma obuo honhom adi abofra mu, adi ɔpanyin mu. Sɛnea wosi tete abofra no, Awurade ma saa honhom no nnua yɛn mu ɛ. Mepa kyɛw, yɛ sɛ ma me. Mesrɛ wo, yɛ sɛ. Ɔnneɛ, abofra no nso bɛkasa a, ɔnim sɛ, Ah, me nna kasa a, wɔde obuo a emu ɔduru de ma me. Enti ɛwɔ sɛ me nso mede saa obuo no ma no. Na mede saa obuo no ma obi bi a ɔbɛ. Wokyerɛ ne saa ne sɛ abofra no bɛnam kwantenenee no so. Awurade mma saa honhom no nsan bɛdua yi, ɛna ne mmara ne ne nhyehyɛe so di ho ho. Ɔka yɛ ɔmo ɛtɔ so mmiɛnsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi adi mmara ne nhyehyɛeɛ no so ayɛ sɛdeɛ ɛyɛ. Yɛbɛbɔ mmɔden aka kyerɛ wɔn no Awurade sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛhu yɛn mmɔbɔ ne yɛtumi adi saa mmara no ne ne nhyehyɛeɛ no so. Mawu wɔla ŋusẽ katãtɔ, woƒe ŋkɔ Mawu gaƒoƒo ya ma wo míakpe dam ɖe lɔlɔ yi ke nèɖo ne Nyaɖeɖefia hama be dzinu etɔ̃ ƒe sia ƒe dzinu etɔ̃lia ƒe ŋkeke asieke wo wuiɖekɛa o yedi da ɖi yeƒe towo le ʋuʋu ɖe mía ŋu, yeƒe ŋkuwo le ʋuʋu ɖe mía ŋu. Ne míegblɔ nya kɔ yese ge yeakpɔ mí ya eƒe dzesi ma neɖe fia mí le sɔme. Kasia míedze wɔnawo gɔme hã eʋu dziƒo nu yi ke nye yayra adodoe le kɔ ɖe mía dzi yi ke nye ena gali ke míaƒe xɔsewo be eli kpli mí vavã. Eya ta míegblɔ nya ɖewo nɔ vovovovo fifia eye to dɔlawo dzi míeɖe kuku vevie be o wò tomekuwo elo to le agbe eye le nu sia nu sem enu sia nu rekɔdum fia kpla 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 to nyaxɔ ɖe akɔtɔ dzi. Eya ta míegblẽ nya sia nya ɖe asiwò me be nàxɔ na mí awɔ na mí be Nyaɖeɖefia hame yi nèɖo anyi ɖe wòanɔ ɖoɖo nu be nàkpɔ ŋudzedze le mía ŋu ale wòatsɔ yi ke le mía ŋua wòatsɔ ma nanɔ mía ŋu tegbetegbetegbe to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Amen. Takpala lɔlɔwo le míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe afɔ nu esusɔ abe aɖabaƒoƒo atɔ̃ gawi eve na. Gaƒoƒo ya ma ye nye kple mi míaƒe xaxawo kɔ gaɖo Mawu ƒe ŋkume. Nu kawoe fu ɖem na wò? Nu kawoe na nɔ nu xam? Nu kawoe na nèyi abo eye nɔ bubum be Mawu ŋlɔ ye be gaƒoƒo ya ma ye nègblɔ ge ne Mawu? Xlẽ wò dɔnyuiwɔwɔ ɖeka evewo nàɖo Mawu ŋkume. Elabe gaƒoƒo ya ma ye Mawu ɖo gbe ɖe fia Hizkiya be ekuku ɖe ta hetu eƒe aƒe ɖo. Fia Hizkiya míese be etrɔ mo ɖe favi. Edɔ nyuiwo katã wòto xɔse ƒe ʋiʋlimewɔ ne Mawua, exlẽ wo ɖe Mawu ŋkume. Enumake Yehowa se eƒe avi be wòtso agbenɔƒe wuiatɔ̃ da ɖe eƒe agbenɔƒewo dzi. Ale nu yiwo katã le nua wòwɔ wo kekekeŋ ewu nu hafi Yehowa ƒo eƒe gbɔgbɔ. Wò hã, ɣeyiɣi le asiwò. Yehowa yɔ ge le agbe ya me. Dzadzraɖo ka wɔm nèle? Woxlẽ nuwo na mí fia le gbedodoɖa me. Nu yiwo gbegblẽ me míatsi, nu yiwo dziƒo míaƒe Kristotɔnyenye wogblɔ wo na mí fia eye míeli ɖɔɖɔ biam tso Mawu si nàbia gbɔgbɔmegbenɔnɔ ƒe nu mawo ne wò ŋutɔ kpakple wò dzidzime. Elabe neva ve eme be Yesu Kristo amewo ƒoƒo me ƒu, woƒe ame aɖewo nya alẽwo, woɖu tsi me nɔ be alẽawoe nye ame yiwo ƒo wo ɖokui tsi, ame yiwo wɔ se kpakple ɖoɖowo dzi eye ame yiwo nye gbɔ̃wo wɔnɔ woƒe miama, wonye ame yiwo mewɔ se dzi o, wonɔ gbe ya me kpɔ be Mawu ɖe meli o. Ɖoɖo aɖeke ɖe mele agbea ŋuti o ne ame mawo womanyi Mawu Fiaɖuƒea ƒe dome o. Eya ta ne gbɔgbɔme ƒe ʋuʋudedi ma bia be wò ŋutɔ kpakple wò dzidzime kple susu be gbemagba nàkpɔ wò ŋutɔ kpakple wò dzidzime katã aƒoƒu ɖe Kristo me. Eye evelia, nu kawoe hiã? Ne dometɔ geɖe míedze le dɔmedɔlawo dzi, etaɖu, alivi, dzime, eklo, edɔmanyetanuwo, dɔxɔleamenuawo kple bubuawo keŋ míaɖe kuku na Yehowa, ame yi wɔ mí le eƒe nɔnɔme nu be le gaƒoƒo ya me tututua, nu yiwo katã nye ketɔ ƒe etufɔme ege ɖe mía me, ewɔ mí dɔnɔwoe. asi me na mi be miatsɔ ɖaseɖiɖi kple aƒelala ave ƒe ŋkume. Amewo ƒe srɔ̃kpewo gbe, woklẽ aɖatsi tsiwo na wo eye wotsɔ nuxaxa geɖe eva si Mawu atutu. Miaɖe kuku ne Mawu be wòkpɔ srɔ̃kpe ŋuti eya ta wòkpɔ se dzodzo kple kɔnyinyi to kpɔe na nu gake ese yawo dzi dada ye wɔe be masɔmasɔwo li fia aɖatsi na nuwo tsi na amewo eya ta miaɖe kuku nɛ be ye ŋutɔ ƒe ŋusẽ neɖu dzi le míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, mía viwo ƒe toɖoɖo na toɖoɖo ƒe gbɔgbɔ eye ame yiwo katã le nu madze dzi na ƒe ɣeyiɣiwo ma woaƒo nyawo katã agblɔ na Mawu. Minitɔ matɔ sɔ ye le klo dzi ɖe míeklo dzi ɖe fifia ade ta agu na Mawu zi adre ale natsi kplɔ dzi eye nàƒo nu atso míaƒe yawo katã ado ƒe ŋkume. Enuanom adɔfo, akristo akakora no atumi no abɔ hɔ. Ɛnɛ ɛmo yɛ nkoto bi so ɛ. Ɛnɛ kɔ bɛpempem mprɛnso wɔ sɛnea adudu mmienu anim no. Yɛakeka nsɛm yi akyerɛ wɔn wɔ Awurade. 12 no mu wɔn a ɔmo Awurade soma nkɔɔfo ɛ. Ma ɔkɔɔ Hesekia ɔbɛhyɛ sɛ a ɛmere aso yɛ wɔn nsam aseɛ. Ɛhɔ na Hesekia ti sɛ ɔdane n'ani hwɛ ba. Ntam nipa a wɔyɛ kyerɛ wɔn wɔ Awurade. Ɛhɔ a na Awurade san soma ɔbɔfo no ɔsan baa ne hɔ ɛ. Ɔde mfie 15 ɛkaa ne mfie. Ka nipa a wɔyɛ kyerɛ wɔ Awurade baako mmienu bi kyerɛ wɔ Awurade. Na susu kotokodwe a wɔhwehwɛ no ka wo nsɛm kyerɛ wɔn wɔ Awurade. Na toto sɛ na mmere no aso sɛ ɔbɛyɛ wɔ bisade ama wo. Toto sɛ wɔn wɔ Awurade ɛ. Mmɔfra a yɛ asobrakyerɛ. Nea ɛyɛ wɔ asumasɛm, nea ɛyɛ wɔ dan, nea ɛyɛ wo haw, nea ɛyɛ wo kɔdaada. Nea ɛto a wosi a wosi a wotumi Facebook. Ne nyinaa kyerɛ wɔn wɔ Awurade. Mmere aso. Bisa gyidie honhom. Sɛnea Kristo kae sɛ a ɛdu mmere nna a ɛtwa to no na sɛ ɔba a ɔbɛhwehwɛ nnipa mu ɛ. Ebi bɛkɔ benkum so, ebi akɔ nifa. Wɔn a wɔwɔ benkum so no yɛ nguan ɛ. Wɔn a wɔwɔ nifa so no bɛyɛ mpɔnkye. Bisa ho sɛ hefa ɛna wobɛgyina. Toto sɛ mako ne w'awo ntoatoaso ɛ. Sɛnea ɛbɛyɛ sɛ da no du a woso bɛtena wɔn Awurade ne nifa mu ayɛ nguan no na wɔn anya so adepa wɔn ne w'awo ntoatoaso. Wotwa w'akyi a wɔn w'awo ntoatoaso nyinaa hyɛ wɔn so. Bisa saa dom akyɛde ɛma wo. Ne mmara ne ne nhyehyɛe no so di. Mmɔfra a wɔn ayɛ asobrakyerɛ, wɔn ntia awofo asɛm. Abusua no nso wɔn wɔ Awurade sɛ ɔnam ne nsa nkasa abɔfra no. Aware fi a ɛdi ntia, ɛde ɔhaw ne atete ne kɔdaadaa ba, ɛne nsuo ne asobrakyerɛ a bɛtoto nkyerɛ wɔn wɔ Awurade. Sɛ ɔno ankasa mma ne nsa so na ɔnyɛ nea ɛbɛsiesie ne nyinaa mu. A nea ɛyɛ yaw deɛ nyinaa ɛwɔ aware asetena no, ɔno ankasa ɛyi ne nyinaa so. Nea ɛso biara, mmerɛ no so, yɛbɛkɔ yɛn kotodwe so, yɛde yɛn ho apempem mprɛ so a, yɛbɛhu kotodwe no so abɔ mpae sima du. Yɛbɔ mpae. Gbedodoɖa tɔxɛwo míado gbe ɖa alo abia Mawu ƒe amenuveve wɔwɔ na mía, eyawoe nye gbedodoɖa woame etɔ̃. Gbãtɔe nye miabia srɔ̃ɖeɖe nyuie le hamea me. Evelia, miabia dɔ kple dɔ ƒe sidzedze na hamea. Miabia Mawu be wòaɖe kuviawɔwɔ le mía me eye wòatsɔ zazã kple dɔwɔwɔ na naxɔ ɖe teƒe. Nɔvi lɔlɔ̃wo, míaƒe gbãtɔ yi nye míaƒe srɔ̃tenɔnɔ ƒe dzidzedzea. Míabia Mawu elabe srɔ̃ƒewo tɔ ŋu ɖe anyi. Míaƒe nuwɔwɔwo wɔe ale gbegbe be srɔ̃ƒewo zu dzo menye. Vevesesewo yɔ mía me le srɔ̃ƒe. Eme kee nye nublanuitɔ la, ye koe nye mía Mawu wɔla. Eya ta míaɖe kuku, míayi ɖe míaƒe, míado gbe ɖa abia be wòagbugbɔ srɔ̃ƒewo aɖɔ ɖo na mí, be míaƒe srɔ̃ƒewo ale wòdi be srɔ̃ƒewo nanɔ, wòatrɔ awɔe nenema, anɔ na mí nenema. Vevelia, míaƒe dɔwo kple asigbawo kple dɔwɔƒewo medzidze o. Eya ta míabia mía Mawu be vo yiwo katãkatã míeda eyi wɔe be nu yiwo katã va mía dzi míaƒe dɔwɔƒewo medzidzem oa, míabia Fofo la be wòakpɔ nublanui na mí, atso vodadawo katãkatã ake mí, eye wòagbugbɔ dɔwɔƒewo aɖɔ ɖo na mí be míaƒe dɔwɔƒewo, míaƒe asigbawo me nanyo, bena míawo hã ne míeɖi ma, míakpɔ dzidzeme akafui. Ema kee míabia Mawu be wòaɖe kuviawɔwɔ le mía me. Vavã Nyaɖeɖefia ma egbɔdzɔ ale gbegbe. Kuvia yɔ mía me. Ne wobe míava gbedoɖaƒe hã, mímetsia dzi ɖe eŋu o. Ne wobe míawo nana metso mía gbɔ, hamea ƒe naneke abe o ya ye metso ɖeke me o. Menyo o. Ta míabia Mawu be wòaɖe gbɔgbɔ ya ɖa le mía me. Ye míabia be wòana zazã ƒe gbɔgbɔ mí, ana yeƒe dzoxɔxɔ ma naɖo mí be le nuwo katã mea, míatso ɖe eŋu kple dzo. Nɔviwo, ta míayi gbedodoɖa abia abe gaƒoƒowo li ta míabia Mawu ke wɔna yiwo katã gbedodoɖa ta. Míabia le tsitre nu, míatso míabia míatso gbedodoɖa yiwo katã le Mawu. Mpaebɔ yɛ kɔkɔɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa nea ɛdi nso mmiɛnsa yi, yɛdi kan yɛbɛsa aware pa asi wɔ Awurade hɔ. Esiane sɛ yɛaware asiesie mu, nneɛma nkɔ yiye, nea ɛnyɛ nso na ɛtete awareɛ no ase. Yɛbɛtoa so wɔ Awurade sɛ wɔmma yɛn saa nsu no, wɔmma saa honhom pa no mmɛdi awareɛ no bio a na ne nyinara ɛyɛ yie. Na nea ɛtɔ so mmienu ɛna adwuma. Yɛn adwuma nyinara agu, yɛsoa adesoa a ɛsoa. Nea yɛyɛ biara ɛso yie. Ɛno nso so ama Awurade ɛ, yɛn aba abɛyɛ adwumatɔ, yɛn yɛ bɔne a yɛyɛ tia wɔn wɔ Awurade nti a, saa ade nyinara ɛba yɛn so no, ɛno nso so ɔno Awurade, sɛ oyi ne nyinara fi hɔ, na ɔma no biribiara sisi n'asɔre pɛpɛpɛ, yɛn adwuma a yɛde ayɛ, yɛn yɛ bɔ ayɛ, yɛn biribiara nyɛ yie, na anigye a ɛwɔ ɔno Awurade mu ne nea yɛyɛ nyinara, ɔma yɛn nsa ɛka. Ɛna nea ɛtɔ so mmiɛnsa no, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛma yɛn ho ayɛ hare wɔ mo Awurade adwuma yɛ mu, yɛbɛma yɛn ho ayɛ hare wɔ biribi biara a yɛyɛ mu. Yɛn de yɛbɛyi akwadworɔ honhom afiri hɔ, nso so ɔno Awurade ɛ, so ɔyi akwadworɔ honhom afiri hɔ, sɛ nnipa a yɛbɛsrɛ no ampaebɔbea, yɛde yɛade aba, yɛbɛgu agu mpaeɛ ho, yɛyi yɛn adwene afiri hɔ, nso so ɔno Awurade, so ɔyi saa honhom no nyinaa firi hɔ ɛ, na ɔma ahoɔfare honhom, ɛne sɛ nea yɛbɛpere yɛn ho ayɛ ayɛ ama mo Awurade, yɛbɛka sɛ yɛn bia mo Awurade, yɛbɛbɔ ntɛm, yɛbɛbɔ hye, ɔma saa. gbegblẽ va o. Eya ta la wo katã le mía nyɔm le alɔ yi dɔm míele la. Fofonye xɔ akpe. Meda akpe na wò labe menye le míaƒe nunyuiwɔwɔ aɖeke ta o. Menye le míaƒe ŋusẽ me o. Ye nèɖo ŋkeke hã be míagblɔ míaƒe nyawo na wò. Fofonye, bubue dze na wò. Kafukafue dze na wò. Míeɖe kuku míetsɔ míaƒe srɔ̃ƒowo gblẽ ɖe asiwò me. Fofo futɔ ʋã ŋui hã elabe nuɖoanyi wònye tso gbɔwò. Eya ta míebia ɖokuibɔbɔtɔe be nàtsi futɔ ya ƒe nuwɔwɔwo nu. Fofo, míɖe kuku tsɔ vodada ɖe sia ɖe nake mí. Ale yi nèɖo srɔ̃ɖeɖe anyia, fofo, míɖe kuku na wòatrɔ ɖo eteƒe na be srɔ̃ƒowo nazu viviseƒe, srɔ̃ƒowo lɔlɔ̃ nanɔ anyi, o dzidzeme nanɔ anyi eye nàna míano srɔ̃ƒowo le dzidzeme me. Fofonye, míeɖe kuku míaƒe dɔwɔƒewo tɔgu, míeɖe kuku kpɔ nublanui na mí tso vɔ ke mí ko eye nàgblɔ dɔwɔƒewo ɖɔ ɖo asigbawo me nanyɔ, o míaƒe dɔwɔƒewo ŋgɔyiyiwo nadze ebena míakafu wò ŋkɔ. Make míeɖe kuku hamea gbɔdzɔ, míeɖe kuku kuviawɔwɔ ɖo mía me, eya ta míeɖe kuku be nàgbugbɔ wò dzoxɔxɔ ma de mía me bena míaxɔ dzo le subɔsubɔ me, míayi ŋgɔ le subɔsubɔ me, míate awɔ wò dɔwo kple dzo, atso ɖe ŋuwò kple dzo. Fofonye, míeɖe kuku ve mía nu eye nàwɔ na mí. Míenyae be se mí katã mía ŋkɔ, eya ta míebiam elabe gblɔ be míbiae wòana mí, míƒo ʋɔa ya ʋui na mí, mídie míakpɔ, eya ta míenyae bena ɖe sia ɖe le ŋkuwò me eye míeɖe kuku be nàlɔ̃ faa nàwɔ na mí geɖe wu ale yi míawo mínya bia to mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Amen. Amen. Meɖe kuku, nyati etɔ̃ yi dzi míado gbe ɖa enye míabia hadzidzi ƒe gbɔgbɔ kple hakpakpa hakpalawo. Evelia nye míabia ɖetsɔleme ƒe gbɔgbɔ eye ɖekematsɔleme ƒe gbɔgbɔ nado ɖa le mía me keŋkeŋ. Etɔ̃lia, míaɖe kuku ɖe aglãdzedze ƒe gbɔgbɔ be wòado ɖa le mía me. Meɖe kuku, hakpakpa ƒe gbɔgbɔ kple hadzidzi ƒe gbɔgbɔ enye nu vevie. Eya ta enuwɔɣiwo wɔa nu, mègagbe ɖokuiwò o. Bia nu Mawu ado dzi na mí be gbedoxɔ ya me hakpala nanɔ mía si, gbɔgbɔ nazã ame aɖe dzi. Eya ta gaƒoƒo ya me yi míekpɔ dzinukpɔkpɔ o hã bia Mawu ata ɖiɖi gbɔgbɔ ma ɖe dziwò. Eya ta mègagbe ɖokuiwò o. Enuwɔɣia yewo wɔ nu. Aglãdzedze ƒe gbɔgbɔ eva kpɔ nyinɔ fifia. Eya ta míaɖe kuku na Yehowa be neɖe gbɔgbɔ ya ɖa le mí katã mía me kple. mía viwo me gake le be ɖokuibɔbɔ nyuitɔ nakpɔ nyinɔ ɖe mía me eye hadzidzi ƒe gbɔgbɔ nye nu vevie. Maɖe ɖevia menye gbe akpa ɖeka hã wòdzina o. De dzesi ɖokuiwò nàbia nu Mawu, ele klalo be yeawɔe na wò. Meɖe kuku míawɔ ɖɔɖɔɖɔ ayi ɖe klo dzi eye míade ta agu na Mawu zi gbɔ zi adre eye míayi ɖe míaƒe gbedodoɖa dzi. Gbedodoɖa ye nye akpoxɔnu. Mpaebɔ a yɛbɛbɔ sesei ara no, nea edi kan, yɛbɛsrɛ nnwonto ho ne nea obetumi atwerɛ nnwom no, honhom no besi no so ɛ na watwerɛ. Mmerɛ a yɛsrɛ adeɛ na ɛwɔ sɛ wosrɛ adeɛ, ɛno nti yɛn nso so nsrɛ wɔ no Awurade sɛ ɔmma saa honhom yi nnue no. Ɛbɛyɛ me ne wo mmienu nyinaa dɛ anisoɔ sɛ yɛkyerɛ pa yɛbɛnya obi a ɔno na ɛbɛtwerɛ nnwom ama asafo no nyinaa, na ɔbɛtwerɛ nnwom ama dwontokuo no, yɛbɛsrɛ saa honhom no. Yɛbɛsan akoto asrɛ wɔ no Awurade mpata paa honhom a bɛdi adi nkyɛne ɛwɔ yɛn nyinara yɛn mu. Yɛntoto srɛ no Awurade sɛ ɔyi patapaa honhom mfi hɔ, ɔntutu mfi ase korakora na ɔma honhom pa mmɛdua yɛn mu. Ɛna nea ɛdi hɔ ɛne sɛ hwɛ yɛn fa no mu, ɛbɛgu ɛngu honhom, ɛbɛgu ɛngu honhom na abɛdi adi nkyɛne no. Awurade yi saa honhom no mfi hɔ na ɔma honhom pa a ɛboa adeɛ ma adeɛ yie ma nneɛma kɔ so no, ɛma saa honhom no adua yɛn mu. Wɔsɛnea ne ne wo mmienu no, Awurade sɛ yɛn bisa. Mmerɛ no adu, obi wɔ hɔ a nnwom a wɔto mpo ɔnim ntɔm a wɔbɔ, nnwom no a wɔto sɛ ɔto ne ani kan na ɔto daabi daabi. Hyɛ wo ho so, bisa biribi wɔ no Awurade no, dɔmfiri wayɛ krado sɛ ɔbɛtie a ɔbɛyɛ ama wo. Míeda akpe be wò gbɔgbɔ le mía dome va se ɖe gaƒoƒo ya me. Míeɖe kuku na wò, míele hadzidzi ƒe gbɔgbɔ biam wò. Ehadzidzi edoa dzidzɔ na wò le wò dziƒonutowo me. Eya ta míebia wò kukuɖeɖetɔe be le gaƒoƒo ya mea, wò gbɔgbɔ kɔkɔe ma neɖiɖi ɖe mí katãkatã mía dome. Yehowa mía Mawu, de gbɔgbɔ ya hadzihawo katãkatã me. Be fi sia fi wodo ɖoa, Yehowa Mawu nade ha kpakpli wo be ne wodzi ha, dɔnɔwo natsi atsitre. Yehowa tekunɔwo natsi atsitre, dɔnɔwo nakpɔ hayahaya elabe míeƒo dzi o se. Eya ta míeɖe kuku be ɖiɖi gbɔgbɔ ya ɖe mía dome. Azɔ míekuku ɖem na wò be míeha kpa la dzi le gbedoxɔ ya me. Ame yi dzi gbɔgbɔ ya nadze. Ye ŋutɔ naŋlɔ yiƒe ha afia ne hadzihawo do dzia woabia ta woase. Yehowa míebia dɔla ya tso gbɔwò elabe ŋusẽwo katã le asiwò eye nu sia nu ƒe safui le asiwò. Egblɔ be míbia ko ne yeana mí. Eya ta eƒe ya me ƒe ŋkeketɔ ƒe ŋkumenɔnɔ ya na wòanya ɖaseɖiɖi be le ŋkeketɔ ya ƒe ŋkumenɔnɔ eye nèɖe nukunu kple dzesiwo fia mí. Yehowa, ŋusẽ le asiwò nèwɔnɛ wò ta. Míeyɔ míeɖe kuku se míaƒe gbedodoɖawo aglãdzedze ƒe gbɔgbɔ ekɔ anyi na wo fifia le xexe blibo la katã me. Gake míekuku ɖem na wò elabe wò ŋugbedodowo na mía ele eteƒe tututututu. Eya ta ɖe gbɔgbɔ ya mímɔ domee le gaƒoƒo ya me be fi sia fi wòbe ɖo le hamea me le míaƒe ha bliboa katã me. Yehowa aglãdzedze ƒe gbɔgbɔ, tomaɖomaɖo ƒe gbɔgbɔe míeto me be wòaʋu ado go le mía me. Wòbe dzatsaƒu ƒe gogloƒe. Xɔla, míeƒo tsi se. Eya ta míemɔ kpɔm na wò. Nana míanye toɖolawo, míanye gbedziwɔlawo, míanye wò se kpakple ɖoɖo dziwɔlawo. O Wɔla, míeɖe kuku kpɔ nublanui na mí eye nàwɔ na mí geɖe wu ale míenya hebia wò le viwò lɔlɔ̃ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ta. Amen. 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 Gbedodoɖa mɔmetɔ yiwo ne míala ƒe nya sietɔwo ya fuflu kple beble ƒo nyaɖeɖefia hã me eye nyateƒenya yiwo le mía gbɔa ƒo ke nu. Tanye gbedodoɖa labe yehowa to ƒo nu tso nyawo ŋuti eye ƒe akpe ɖeka ƒe asieke ƒe adre ƒe dɔ be fuflu ƒe gbe azɔ anyi tsi aɖo me na mí eye míanɔ nu fem le egbɔ. Míaɖe na Mawu Yehowa be vɔvɔ̃ ma yi ƒe to fufi ƒe akpe ɖeka ƒe asieke ƒe adre ƒe dzi xɔ ƒe ɖe míame na ƒe yi woe be hama le zãzã la Yehowa la ɖe fufu ƒe gbɔgbɔ beble na wo katã eye wòle nyateƒe yi wòɖo hamea la nyia ƒe gbɔgbɔ la trɔ va. Gbãtɔ. Evelia, míabia ŋutifafa ne ha blibo la katã eye míabe dzisenugo hã ne hama nyateƒe ne míete se naneke gɔme oa, asesẽ ŋutɔ hafi ŋutifafa naxɔ mí eya ta míabia ɖe o hã. Lucky Dube, hadzila gã gblɔ bena everybody is crying for peace, but no one is fighting for justice. Ye wo be nya ɖe fia ame sia ame so be ba ko ba ɖe sia ame ŋutifafa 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 evɔ nane ŋu. Eye wòza be Mawu ƒe ame siwo be ɖo kple ali vovovo mewɔ wo aɖe o. Papa wòle fia ɖe ɖoɖowo ŋu. Eye ame aɖewo gblɔ be kame nya ɖo ne wònye hafi oa, evɔ enu gbanawo ɖi. Be afɔ yi nyɔ ɖe abe ame yiwo gblẽ ɖe eme eɖo. Mɔmɛtɔ ɖekawɔwɔ eye hame la ƒo ƒu ɖe kplɔla kple nyila ɖeka ɖe ɖe ese ɖoɖo kple kɔnyinyi le hamea si. Nyateƒe hafi míaƒo ƒu ɖe kplɔla kple nyila ɖeka ɖia ta nuɖoanyi li míeva tso wowu na mí bɛkɔsi be amedoŋgɔwo ƒe ɖoɖowo fia wokplɔ srɔ̃ɖeɖe ƒe ɖoɖowo fia wokplɔ nyawo vovovowo. Ɖoɖo mawo katã woli. Gbã abe hameviwo la, míawo hã míeda asi míeda asi ɖoɖoawo la. Abe hame ƒe kplɔlawo la, míeda asi. Abe hame ƒe sɔfowo kpɔkpɔ la, míeda asi. Eye wòle be wòle be va se ɖe egbe hame ƒoƒu eye míegba do ɖe ta eye mígbe do ɖa hele míaƒe ɖekawɔwɔ la va eye hame ƒoƒu kɔ. Nɔnɔmewo menyo míeƒlea nada asi wo ŋuti. Eyae nye gbedodoɖa. Amen. Amen. Odiyifoɔ ɛfrɛ mo ne mo mpae sɛ monsɔre wɔ papayɛ no, esiane sɛ mmere bedu ano ɛsa a wontumi nyɛ hwee. Saa mmere no bi ɛbɛyɛ nyarewa o, ɛbɛyɛ ɔhaw, ɛbɛyɛ ade a wontumi nyɛ hwee. Enti sɛ wowɔ ahoɔden no, sɔre ɛ wɔ ne mpae ho, sɛnea ɛbɛyɛ a wo mmere saa mmere du a woanka akyiri anka sɛ obi no, ɔno Awurade ankasa nka me ne wo mmienu ɛ wɔ ne din mu. Amen. Agbalẽŋɔŋlɔ dziɖuɖu agbalẽwɔ ke ɖɔɖɔɖɔ ayi ɖe kplɔ dzi ade ta agu zi adre mɔmlɛtɔ ede ta agu ne wɔla zi adre teƒe adre eya ta nye be ŋusẽ yeye ɖo ŋuwò, agbegbɔgbɔ yeye ɖo ŋuwò, gbɔgbɔ ɖewo katã ʋɔʋɔ ɖe ŋuwò, eɖu edzi. Eya ta ede ta agu kɔ, wòƒona ŋku asiwo dzi ɖo ɖe wò wɔla gbɔ be nedo mɔ ye kpakple eƒe yayra, nedo mɔ ye nyanyuiwo katã wògblɔ ɖi ɖe egbea ŋutɔ eye nebia, enya ɖewo bia, gake ɖewohĩ yi ke yewo hiã gɔ̃ hã yeƒe susu mayi gbɔ o le amegbetɔ nyanya ta. Nu ma tututua netsɔe na ye be yeate go le gbɔgbɔ kpakple tsi la me. Woakplɔ ye kɔsiɖa yi me míe gegege ɖo mana gawɔ nyui na mí ne míetsɔ kɔsiɖa míagaƒo ƒu ɖe eƒe ŋkume la. Gake míewu gbedodoɖa yi ko etsɔ 11 hafi wòwu mía. Anuanom adɔfo, yɛbɛbɔ yɛn nkotodwe sɛ yɛde ho apempem mprɛnson. Ɛno bɛma yɛde apempem mprɛnson ahodoɔ nson. Na wosɔre a woama wo nsa so akyerɛ wɔn wɔ Awurade ayi. Sɛ Awurade gya me kwan ɛ, nea mebisaeɛ, pagya me kwan. Nea woka wɔ nnɛ da mu no, pagya me kwan. Nea ɛwɔ sɛ mebisa mpo ama no antumi annu so no, bɔ mmɔden fa ne nyinaa gya me kwan ɛ, na fa me fa nnawɔtwe no. Na nnɛ ne nnawɔtwe du a yɛde aseda dɔ. Ɛyɛ Awurade ne yɛn wie. Nyame yɛ adom a wɔkyena ɛnna bosome ne da ɛtɔ so 11 no, ɛna ɛde ne nyinara ɛbɛkɔ akɔ. Aflate mia ikloji adele wa Hallelujah adele wa Fofo akpara wo he gaƒoƒo ma tre sɔ ye míewɔ le ŋkuwò me. Egbea ye nye ŋkeke evelia, etrɔe nye mɔmlɛ, eya ta fofo nàdo ŋusẽ mí. Azɔ ne míewu míaƒe asiwo dzia, ne gbɔgbɔ no be fofo do mɔ mí kple yayra, do mɔ mí kple dzɔgbevɔ̃e, do mɔ mí kple mɔnuveve, eye wo katã ƒe nyagblɔɖi nyagblɔɖi ɖe mía me na woasu mía si. Eye míenya bia kple ke yewo dze mí gake eye míenya wo ta míebia wo nu mawo tututu afɔfɔ ye nàkpɔ ɖe mía dzi duu be míakpɔ ƒoɖiɖi kple kpɔɖiɖi, dzideƒo kple xɔse vavã nanɔ mía me ɖe wo. Míeɖe kuku ame vɔ̃ be ala me le mía, míebia mía nɔviwo eye wole gbedzitɔ be míaƒe nɔmanyeƒewo eye wole míaƒe hame me godoo kple Kristo ƒomea me. Na mí katã míakpɔ ƒoɖiɖi kple kpɔɖiɖi le me. Míeɖe kuku nàkpɔ ƒe ya dzia ana aɖaseɖiɖi kple akpedalawo naɖi le mía xa. Egblɔ na mí be míaɖo nuɖukplɔ eya ta míaƒe nuɖuɖu yi míetsɔ ɖo ŋkume enye akpedavɔsa tso kasua hame gbɔ elabe woɖo adzɔgbe bia mí tso nyigbanu ewɔe na wo. Eva gbedoxɔ le woawo hã wo si eya ta wova kple akpedada Yehowa xɔ vɔsa ya le wo me. Eye meɖoa nu na nuwo ta nàxɔ vɔsa nu be míawo yiwo katã ƒe nu ade nua wò gbɔgbɔ kɔkɔe na sɔgbɔ ɖe mía me. Be míanye wò lɔlɔ̃nuwɔlawo ado dzidzɔ na wò be amenuveve ɖe sia ɖe le asiwò míaƒo bele le eme. Akpe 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 na wò ale mekplɔ mí be do mɔ me sia me, eʋuɖolawo, afɔzɔlawo, emɔkulawo, nu sia nu ye mɔ ɖe sia ɖe dzi na to kplɔ me sia me kpɔkplɔ ɖe be akpɔ gbadza le kɔkɔ. Ale me kɔsiɖa wò nyui na mía agakpɔ mí le agbɔsɔsɔ me. Dɔnɔ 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 na wò ewò kɔe nye Mawu na mí so mavɔ yi ɖe mavɔ mavɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Gake míawu nu kple Aƒetɔ ƒe gbedodoɖa le tsitre agblɔ be. ke mí, si gbe ale si míawo hã míetsɔnɛ kena ame siwo da vo le mía ŋuti la ene. Mègato mí tetekpɔ me o, ke ɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si me, elabena tɔwòe nye fiaƒe kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe tso mavɔ yi ɖe mavɔ. Amen. Tafa hafi míaƒo yayra me ɖe kuku nɔ anyi. Ke ame ŋuvevewo katã kpɔ Mawu, ame yi mieva ɖe mia ɖokui fiae le vɔsa kɔkɔewo me la ŋutɔ awɔ mi ame yiwo kpe fu vi aɖe ko la bliboe, ali ke mi, eye wòaɖo mia gɔme anyi zã hekɔkɔe anye ŋutikɔkɔe tso fifia heyi ɖase ɖe mavɔmavɔmavɔ me. Amen. Tɔtrɔ nyuie na mi. Eva me na minɔ ŋudzɔ. Elabe. Amen. Awɔe ɖe miawo hã. Mide dzi. Xɔse. Akpe mia le aƒeme nyuie kɔsiɖa me.